DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Money my love, my lady my life. Love was so right. Do my orima, do my ilbes. My chema na ilken, my heaven my love onga. I for a world best. Money my love, my lady my life. Love was so right. Do my orima, do my ilbes. My chema na ilken, my heaven my love onga. I for a world best. Wafuri oe nue lupa nue kua fai mai ai au lai ae ungu ke wha mai vai ole pole a ua ama kau wha fia fia mai ngai kama mai vai pa mai au fika ma wha su su wange se mai lima. Hands in the air, yeah, shake your body from the side, yeah, kick the beat on the ground, start it all around, kick your feet up and down, up and down, up and down. Money my love, my lady my life. Love was so right. Do my orima, do my ilbes. My chema na ilken, my heaven my love onga. I for a world best. Money my love, my lady my life. Love was so right. Do my orima, do my ilbes. My chema na ilken, my heaven my love onga. I for a world best. Fai o kau whawha, mai lue mai ai kone rasta. Siki ua lua tangu, palo kau whongo, koe ka mama. Sinusi kau o okay, wha lue mai ai so play. So lep, Samoa ngai angala e lue mai wha LA. Ungai uma oso i alu ni iu lei kuka makau. Alu iai, au o sema kau mau. Ungai uma oso i alu ni iu lei kuka mapali. Alu ai tea, ali lue e la kisilea. Money my love, my lady my life. Love was so right. Do my orima, do my ilbes. My chema na ilken, my heaven my love onga. I for a world best. Money my love, my lady my life. Love was so right. Do my orima, do my ilbes. My chema na ilken, my heaven my love onga. I for a world best. DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. This
parla piezza americano. Quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capelli ai love you. Faccio non mai le mani solo fai mai fa male schifo. Fammi mai sono lontino e passa con le spalle. Le no tu ma le gioia in acqua poi va o ma ne so. Le capo che le olenghe ai piedi sul fuoco ma lo loina. Au so amore bala lei due anda vale mai becca macai. E le vai a ma sia e o con le bala lei anda vale mai becca macai. Luna vai là luna passa DJ. Yeah.
DJ. Pero ya tu le tanto por clame a mesele tautua le radio Samoa se fulu lima i tolu amo le nei fiafiolo na solulu ya fatasi fu mali tanto por clame fanga solo ina watu taula le telo fe amunga wenga sa fe ngai mali tanto watu ile nei fu ya fiafi malo le se fu mruia malo fu le langi matafia mese foi ya malo le usupoi se amunga wenga pe na masani ia le tautua ile nei fu ya fiafi ya atoi mali nei va yaso manatu o le telo ni so la to tu taula le telo fe amunga wenga sa ngapa tie le yaso ui na maluru tu la ngortau ia male ma aki o savili apena fo ia le langona o lo malili le tai au e te usuai ia ai se me fainga tai le tua e ui lava fo ile fainga tau le temi tatu te usuai wa fe amunga wenga ia ai o lo fatasi me pele tatu tua e fa penana fa te utai ma fa mai aina fe amunga wenga ia pe ona ye tatu fa talo fatula i lava man fa lalo fa funga me le tatu tulu ma no le soi fumaruia ma no fo le tawata i fe amunga wenga pe ona ye tatu a mai se le fa talo fa pitole to tele ona ye tatu paanga ia pe ona ulia mari tatu por klame ma wo fo i lava no e fa pena ona mai mome le tatu tua i le nei fo i solulu por onga to tono le nei va yaso ni ia le alofo le tua i lona galilei fai ona tatu au lia manuia mai le aso fitu le nei au kuso ia lua fa tatu maua foi dola malmalo se fa nga solo fe mga wenga pe ona yai luas fulvalu biru te tele tula yono ia wa fa mata fi te foi male tua
ia ale sungi a whangamua seo manu Francis Ioane ia malitato porklame pe o ni ele ni vanga le fiafi ia malitato drive time ia manatu na ua so longa le ia ima faa mai ai u fea ngaluenga ia wala bo fo le tautu sungi a whangamua malitato porklame ona taimi la tato mafuta matato we veva si pa ile tulas fulu le po nanei ia ona tato fa matafilia ia pe ona masani ai tato se yo fa felo ai ma fa talo fa ne tato pa angalo o mafuta mai le vanga le fiafi ia wala bo fo le tato wa porklame Nicola ulu fa talo fatu malo le se fumaria Fatalo fatu fo ia keni foanga le mafuta mai so fu manuia malitato tunu Samoa Luisa Fuimono ayupa anga masando le tanto por club so fu manuia Luisa Manole nganu lu fe am ngabrenga pe ona yeta tau Fatalo fatu ia eseta ui te filo Manole so fu manuia Fatal fatu mai ia eseta lo fatu ainga sione se fumaria le mafuta mai no show malitato por clame au fatomnico fantalo fantu lava malfalo manol se fumaria fantalo fatu foi fantai amos lungo le tanto YouTube channel le ngata fo le si tolomilo se fumaria tolomilo china ngawang manol se fumaria fatele fatasi mai ne ya fifi tanto YouTube channel sa wa lungo radio Samo live io nala mfana e mai mo le tanto por clame malitato YouTube channel ya tanto mafuta ilo se ia pa ile tu las fudo le fiafiana nei matato fa fifianga lo vai atu afatonu le tula yo no male tu radio Samo le ia fiafi mai nei fa alinga fa business le nei foi mai ona fa nga solo foi lo tanto musica wala mana vanga 24 hours a day 7 days a week Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz O le wha atoa uma o tātou tui pui pui ar COVID te tau ona whai. O se au wala I tau sia le lei ai tātou, o tātou tua a mātutua, mai e pele I ai tātou. E pipisi le COVID le vau tangata, lea e ono a whai na ai tātou uma I au wala ese ese. O nisi tangata e sili atu ona tinga aina nai lo isi. Mo le pui pui a oe mai se mai onga onga. E whautua ina le whai o le tui pui pui ar COVID mo tangata uma o 5 tau sanga malunga atu. Ele ai se tutongi, mai mawhai o na whai pea uma le ono maasina talo o na whai lo tui pui pui lata mai o COVID. Pena e maua fo e wha mai. Mo le whatonu ina o sau awa noa po le fia maua o nisi whamatalanga. Whawhatso tai lau fo mai po le whale talavai, pete tanga I le bookmyvaccine.nz. Beta Drive Doctors I le taulanga whaatau I mangele, whapea manrua. Mo le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matui pui o le whana witi, o tui pui le COVID is fluiva, mo I lātou is fuluan tausanga malunga atu. Whapea matui pui o le flu. Wala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama I mangele I taftafane o le McDonald. Aman rewa I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Panga solo tata musika so fi floyo la nia fiafi mo le mana vanga luenga ina wa lus ful valu minuto le tona tala o le fitu pa fonga mai lunga le wala fai fai le mu lo sa fa mo le mana tu lo sa nga le mu mai a fo le telo fe anga luenga nga pa tia mata le nia so ya fa pe foi na ma fa to mana vanga luenga mana le nga lue yo Mano fo fa mana lo si fe anga luenga pe o ne yeta to wa vai so ke fo ya lu sa o le fa yo fai sina mano longa sina tamaftanga ya mamau sina mano longa wa fe anga luenga na sontaya
namba Chupirupa Ai musu ita talale aso Lai au tilo mai tanata Ioko lava isa keke pua ele mawalaba Tui tui lela apasa oa Ile maketi Lua pani keke ai Mule pai patali e tamaiti Tau mana mana mapaka seki emu emo mata Tau ultimate master Tau ultimate master Maya batu sonu lima tama tami vako Sonu vako ta amilo milo Muso solo itu tonu hore lio Uu lima fa ta amilo Bayang batu sonu bai tama tami vako Sonu vako ta amilo milo Siva solo itu tonu hore lio Uu lima fa ta amilo Oh siva ta amilo Oh siva ta amilo Oh pa amino ilo tilo Usirau panga itu tonu hore lio Oh siva ta amilo Oh siva ta amilo Oh pa amino ilo tilo Usirau panga itu tonu hore lio Sonu vako ta amilo milo Muso solo itu tonu hore lio Uu lima fa ta amilo Bayang abang sonu bai tama tawi vako Sonu vako ta amilo milo Siva solo itu tonu hore lio Uu lima fa ta amilo Oh siva ta amilo Oh siva ta amilo Oh pa amino ilo tilo Usirau panga itu tonu hore lio Oh siva ta amilo Oh siva ta amilo Oh pa amino ilo tilo Usirau panga itu tonu hore lio Silo ulo tebe ai sewa e aluai Ua o langona e lava le bye bye Salu lava ona e alu ua le manoni oi O se mea e ai Ua le tutusa lava pe o le tama sani ai A ma fau i le aloka sa teu ilo ulo tomo oe Sebi u mau le maputanga Ha o lea ua le toe va aia oe Toe po i mai mo i tala pele Ia ua lopa awa e te alu e se Ua o ma i manatu ina ua e alu Ua o ma i manatu ina ua e alu I want you to tell me why you walk out on me I'm so lonesome every day I want you to know that since you walk out on me Nothing seems to be the same way Think about the love that burns within my heart for you Good times we had before you went away from me Walk right back to me this minute Bring your love to me, don't say I'm so lonesome every day I'm so lonesome every day I'm so lonesome every day Fianga Sivi Floy Marsunga ya Sive Vanga Wales Simbanisho Fatunga Motato Ule Nefu Vanga La Fiafi Eda wata luas furma le 2 minuti o Natal o leo le tu la fitu tale tu la fitu te fa salawino tatu tala mai sa mo pe na masani tatu le tau valu le ngata fo le tu la furma le le woli o le taimi mun muli mo pe tar fitu o le nei fo ya fiafi fa talo falu isa fo mono tinda ngawang le ngata fo le quindi Savelio lungo le tanto YouTube channel si tolo milo mano se fu manu yes tolo ameta ule ni vanga la fiafi fa fetai le fata simbai le tanto por klame ya le ngata fo telo na tanto pa anga ya mai la tolo fa pena no fa fonga mai so se tu lu ul nei la langi malole na lu telo lopo wa mai ya le tau sama America yo ya te tono tato New Zealand nei au Australia ia manisa tunu le wa ile tau malulu ia manatu le lava fia ngai ka ko mal malulu ki le pe ko pau engel masingol malulu kalo sia sole makua I makau kia
Whainga le maruru le wa ye tātou le ni pui mai teimi. Ia ai ono sa ia o le tūlanga pe o ne ele talo le tau mō tātou. Ia masila fia le tātou te rua ngu sila e maruru. Au se tālia e maruru. Amerika e maruru. Ia ai ono le su e ngā lava le manuia na ia tātou. Ai ngana mafu ai o na tātou motu mai male taura. Teve tapu soa, maroro se fumuruia. Whapea o le te e palapala. Ua e se po i e na mea tau mapa. Sau wau ina o somale le tōti ai ai i se whai ai te e. O le te e palapala sa o ai wau. Lalo que le, la toque y pues ya le va soy yo. O L. O le fe, o le fe, la siva mai o. O le fe, o le fe, o le fe, ulumalo. O le fe, la ita amilo anei o. O le fe, o le fe, ulupo o. Ia ale sa o fo itai se ua o lava ita mai tai. Whaatau o le whanua tasi ai whaalava i le siva pai pai. Se se ai male mapau o si uso lea po i sa whee. Whaatau loa o le tāseni a tae e loa male whee teine. O le whee lai siva mai o. O le whee ulumalo. O le whee lai taamilo anei o. O le whee ulupo o. Talo pai le peta ina le sa lue i le musika. Ua tau whaatu sana lipi ina ua mai a mai o le siva. Ao lea ua tau i le ua le tamai fe ele sa la siva. Ua mau fo i le siona abe mawai le lipi e luai i le fale. O le fe lai siva mai o. O le fe ulumalo. O le fe lai taamilo anei o. O le fe ulupo o. Ta isa prulu ala tau abe e bibi uma ile tai mea tasi Vangana ua ho ile fale a ile mata patawa e tama e te matua o ina i lava Te iane na o e male fale Uan o le fe e male ta avale O le fe lai siva mai o O le fe ulumalo O le fe lai ta amilo anei o O le fe ulupo o Siva mai o, o le fe ulumalo. O le fe, lai taamilo anei o. O le fe ulupo o. O le fe, lai siva mai o. O le fe ulumalo. O le fe, lai taamilo anei o. O le fe ulupo o.
Sifonga matsango fir sunga ya waino manisi na fatunga mo tatou ile nei fu vanga la fiafi male tautua radio Samoa fuli mai vatolu amo au ye tatou ile nei ya fiafi le mai ai o fe amngaluenga ia fatasi ai ma o onga le fanau o le ngatu tonu le nei vai asu malole ono sai malo fo le fatotoa ia bese fo le tape nei no le fanau i fe amngaluenga bese o onga ia pe ona ye tatou ile nei fu vai asu. Tosa fululua minuta le tona tale o le fitu a tale fitu. Ia ona te taliu leo le tātou por kalame momoli atu mo oi. Na ia tātou tala mai sa mo pe ona masani iai. Whatalo whase silia tunga mala, malo se fumanuia David Tapusoa. Ia tātou paanga pe ona mafuta malini ia fiafi. Whatalo whatu fo iso uso ia Anton Tony, malo se fumanuia Anton kisa so le whaile mau mali tātou por kalame. Ia male to tele niso ila to peone le tantu tua lumana ia usange malo se fu man wielo mangai alo fantu mo e mase wa inga fa tele fa tasimai ia mesene ia tantu por kala me fa nga solo peone yai le tua radio Samoa fulima Eva tolu amo reporti peone sa tua le neva yaso ia matala peona via ilunga le penga tafa ilangi te lona wa sila fia ia le telo ni se reporti pe fa pe o stanga te follow le telo tanto por kalame mai se lunga lava le penga te fa ilangi te le na mai ni so va nga mor sila fio le tanto watnu ta pena ila to wata o drivers ale ambulance ia po le fu matanga ruenga so fu maloloina e avela to solo te ile luaso ia manto fola o tasile matanga ruenga pito silio no mo mia I taimi uma ia fa pena fo I taimi ole po ia ai pito silio na mafanga luenga I le taimi ole po ia mai o te tonu le ai la vase sho I tatou ele mo mia le au nanga ia ale fo matanga luenga so fo maloloina tonu ni sila nei le la wasa le report ole ata pena le solo te mo le luaso pe na solo su fa masina ni solo su lima pe ia o tūlanga la le nai tauna tāpena ia le tātou whainga malolo tūla mai le foi tu tono New Zealand National tauna whaise whafor whawhita uli lea o kei loa a whape tasi le aso tasi le po kei loa ova kuma le lima se fulu whanave lave a toa ai mai la tau I tu tono mo ainga e mo o mia le tautua lea a misi mai lama le tautua lea longa winga fiu ka ko e virir kas ia wale whainga ngau mai ia leo e avel tangata mai il falma se vanga nganga kara viveru ngole awala matulanga whapena ai mo mia le ambulance ia whape foi la ke ngofo ale poi ke iwa o so fafu se so mai ai vidia ku ambulance le se so e makau kia mai tasi foi le tu ai nganga ruenga le tainto se lungole awala na o sile fia mo le tatou tonu le ko ai nga o ka vale le falma ia me se mo le ta vale fuimo o le sike mi fo le pi ka ke I fo le fala vila fia le winga la tala fo le wa pe alu ni la wala le pisi la le wala o le sike mi ke le lo po fele me pi o ye a se fa sa ku le ka vale le falma ia ta o te le ngalu wenga le ale so fu malo lo inga po ila to le ambulance e mana o mia I teimi uma maso uma. Ia le lawa sau. Talo sia ia o atu le teimi le fa moi alu le solo te. Ua maua se tali o le vaenga lea. Ia umano solo te ia leo. Tasi le matanga ruenga le kakaunga solo te. Kakauanga kali ele malo le mana ongo o leo. Ia wa ale fo ngi leo longo winga makua I fa so isa le la lo langi lungo le awala martelo fa la ale ai se fui mu ka fo nga kali so ke fui mu ka lo nge fe anga lu so ke fui mu te tau na tali le malo mana ongo le matanga luengo le tine mu ia ngaro fo so te a fa ya onga te tau fo na tali malo so te a fa ya onga ale ai fa ya onga yo no wingo fa le tonu fo ia tatu fa na alu solo te a foma vai so se tu ai nga matanga luenga ta u I tu tonu le tu nu le nei walu uma ia strike po solo te e o foi lai vaenga io au ave train alu fo solo te ia vai lei
a le la wa saulola le teimi te tau ona le tupu vanga le a tatu te talo i le tua ina ia awani taunu a tali mai ia le malo ina ia awani tupu le fa le tonu le wa soro ke e loa ia aveta vale o le ambulance o le kali ia o kako nanga winga he ke ongusa ia ave ni solo tu a ingo lo ngase i le falema fa la la fa fusei ni lola pe fa fianga ku i le anga me al tembi le wa tatawa i ona tali le malo ai le tupu fa le tonu le langa o oe mau e mo mia le ambulance e mo o mia le o nanga ale ambulance yo ka ko fo ia isi ke mi ka ke mo moya i le po manolo ala nga lu e ne tangata i le manulu la nga lu e fa solo atoa e ofo le tautua mo le tatu o tenu o e mo mia Arsia ia kalil malo ono minuto tal fitu Wa
Samoa Tasilima Ibatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ibatolu Amo Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ya sa taitasi. Wa au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whatalofa i lo tātou utunu o le neu tātou mafuta le o ngā tonu fo i o le vai aso o tala mai Samoa. O le tātou motu i sa wa iwa amatai polo kalambe le malo e wha manatu ma whaatau wai. Le aso ta mao Samoa le nei tau sanga lua o lua wha. E pēla atoa le tau sanga nei le se fulu iwa tau sanga. Tālu na whaataua ma wha manatu le nei aso i lo tātou utunu. E uia ese atunu uma masina fa mana tuai le aso tua atama. Ai o Samoa le vai o le aso salo na lua le masino o kuso i tausanga uma wa pa u tonu i ai. O le sound anga fa manu ia ma le sound anga tima ia le minstau le mtanga ruenga o tinam tamai tai. A tina e o fio anga banga fiso tai. Na amatai por kalame o le nei aso mo le tatu motu i savai. Le ana fai e sale longa i le aso lua o le nei vai aso. Fai mai o tama o la atou o whailonga o le malosi ma le poto. O ni whauwhau tua ma ni taiala e whaatonu folau i whai ngā malanga le mautonu i o langa o alo ma whanau. Tama o tau e whaatusa i maunga tetele e tua i ai maunga iti. A whai le ese ami o tonu i tutonu o pūlenga taita inga ma sauwha inga. O le alo fia a inga, nuu e kalesia, mo so se whala potpotonga tangata, i whawhita auli ma whala velabe matu ia. Mai iwai i le lepetia le soifuanga manuia, ma le soifua file mua tangata. I le nei vai tau o tatu alfou ma le laumea to e nuti. Se i e to e tapu e lava, whala au to tupulanga talabou o tatu watunu. Wa tele whawhita auli o nau fuala au whasaina. O le ama malosi ngā oi maltale pefale. O mata upu tau sa wanga e awhia ai whanau ta maita i mali i fōi. Wa awhia o la masoifua o nau la au malosi. Wa peio se mea fua le wha uma le soifua stangata. Ai mai se alo ma whanau witi. Ona o le wha upenga ina o tupulanga talavou i la au malos. A alfesili. O le a ea le afuanga. Ma le a au nei wha whita auli o tūla i mai. O lau taita inga ea tama. O ai e tua i ai. O ai e whasino ala i whanau. O ai e whasino ala i ainga. O ai e whasino ala i nuu. Whaapea le tū malo. Ioe, tama, ia avea o tō matoa. E whaia ni suinga lelei, ma o aoina ni a mionga mani winga lelei, mo a tātou whanau. O tō e tau lai atu i ai le vaai o whanau.
ma o lātou whaamemelo i ai. O tau le malua papa, ma le whaasino ala ia o tau whanau. E te penaina, ma a pelepelea i le alofa, ma logo fofotai na ia tupu maola, i te si o manga saunga le mu, fia ma le manuia. O lo ngafa lātou te tau aveina. O lo lātou wala i le bata puia, ma lo lātou malu mawhala. Awana i mate lau la mepa. Aia whasulu atu pēr le malama, ina ia ausia, ma whaatu mawina le soifua maloloina. O le soifua manuia, ma whaatina pūlenga le lei tutono ainga, nuu mawhio anga. Ia malu puipuia, ma saunga le mua tātou sio manga whale ainga. Nuu, male atu nuu. Ai maise o tātou whasino manga, i lau taita i ngā lupa. O se vaenga o le saunuanga le fionga muripola ana rosa ale morio o le tamaitai min stal mtanga luenga o tinam tamaitai. A tina e o fioanga maanga fiso tai le porkalame le aso tamai sa la fai. Stasio porkalame le malo le nei aso fai lungaina o awa onga ia masiaki fa fo mai. E fai e fa sale le anga numera tasi ma fa sale le anga numera tolu i savai. Ai o upolu le a fai le porkalame ia le ipata i tupa i lunga ma le ipata i tupa i lalo. O le afa tauteia ia porkalame, e le wha alabdu putonga o ainga soifua maloloina o Samoa, po le Samoa Family Health. Wha pelm tanga aluenga o le soifua maloloina, ma le wha malu o wha alabdu putonga tu maoti le sango. O le langolango Samoa i tau mawhainga uma mo le puipuia le leo le tātou si o manga, ma ia fianga o tau ta lafua i wha pe o masini wha teknolosi, wa leto e wha o ngaina, wo si whenga i nei le company New Zealand ta ua le Blue Orca New Zealand, ma le mtanga luenga o puna o whaale natura ma si o manga, i le whaatino ino se ngā luenga ta ua o le aoina, ma le ave esea ma Samoa, o ia i tu ainga o taota, e pe o masini computers, o TV, wa leto e whaonga ina ma telefoni, o le tu ainga o le smartphone. O le awhainga pa anga ua ia i se auta singa, ua mai o na sainia po o se Memorandum of Understanding, nia ia inga ua maridia ia i lea company, ma le mtanga aluenga o puna oa whaale natura ma si manga, e whaatino ai lea o ina o ia o taota ma whaia tā penanga uma, mo le ave esea ma Samoa. O se ngā luenga e peo na whaeloa i se pepa o wha mtalanga, o le a wha mautu wai le ngā lulu e whaatasi o ia i tūtino e lua, i le wha mamaino le si manga o le tātu utinu, ma i le lafua i solo ia o taota tau masini i wha teknolosi. E lima tausanga le umi o le whainga paanga, wa lango malosi e le company o le Samsung, o sa tasi o company tere le lulangi o longa o sia masini wha teknolosi, e pe o computers, TV, flat screen, ma telefoni fe aveai, o le tu ainga o le smartphone. Wa fer mtanga ruenga o leo fa le pui ma le toi fuata ina, i le anga le leima le loto alo lo fonisi o tangata nu usaina o lo au maui Samoa, ma lātou tau au atuai le mtanga ruenga se mea lo fatupe e li maafe tā la. O le foa i e peo na whailo ai le awala o fiso ta inga mtanga ruenga i lungo le api o folinga, wa tau walatu o no o le malu o le malo ua maliu, le sunga i leo satini i a peni a mina perite. Wa wha apopo atu i le foa i tupe, ma inisi o tangata nu o saina lo wha mautu i Samoa, ni alo se to lua o se leo le malo Australia, o lo ngalua le tātu o tanu o Detective Superintendent Daniel Evans, sa whaia se la wha alo mo le malo ua maliu. O lea wha alo, na wha tino i lumane o le ofisa autu o le mtanga aluenga o leo i pia, lea ua iai se ata o le malo ua maliu, ma o lo si o mia fo i le ata, i pale mateu fungala au. O mamori ai le whaafitai le komisina ma le pūlenga o le mtanga aluenga, i le mafutanga tangata nu o seina o lo au mau le tātou tinu, whapea i alo e to lua le i leo Australia, ono le wha alo maua lunga ua whea i le mtanga aluenga, ona o le vale alofa i le leo satini ua maliu, le sunga penia mina perite. O mai ane una funga ina mau le to ilo ina lea le whaam sinonga maua lunga, o le wha ai unga le whaam sinonga wha i tu malo na le mawhai ai, ona tatala i tua Samuel Usua, lea na amata ona nofo tau fia malona to lua o sivai le vai ngā leo, i le masino i Januari le tausanga nei, peitai na tatala i tua lona to lua,
Ai whaaua o pēo na tāo fia Samuelu e o mai le te minei. O tau urumanga al wha amsinonga i le asolua le vai aso nei, na to e wala wai mōri maua leo leo, e peo se tasi o leo leo sinia. Na tūla i e fu i Samuelu wha pēlo na tua fine, e whaia ni mōri mau, e tau wha amala mai le mafua anga, o ingoa ma wha ai u ese o Samuelu, ai mai se e lua o na pepa whanau na tu inatu e leo leo mo ilo ilonga, ale wha amsinonga mau lunga. O morianga o Samuelu o lona to lua manise to tonu, e au fia ide whai pule o salenga tasi, o le tau nuu o na wala au mori mau le aso lua sifuru lua o na masina nei, e peo na sa wha atumulanga ai se wha ai unga al wha amsinonga wha i tu malo. O leo to e tolo atu i a meo le tau sanga fau, ina ua talia le wha amsinonga mau lunga le talo sanga apili na to e lu iai, le wha ai unga e whaia le masina nei lea wha amsinonga. O le tatala i tua i ni aia inga o Samuelu, pe wha au au peo na nofo tau fia, se iau le masina o meo le tausanga fau le whaia ai le wha amsinonga, o le a au mai iei se wha ai unga le wha amsino sini o le wha amsinonga mawalunga i le vanya so fau. O le alio Alex Rose o lo whai masui o le tātu utunu i tālunga a Feletia le Olimpeka i Farani, i le tālunga o le tongi ina leo le ipu mafola fola po le discus, wa whaelo mai li poti le avea i maurua i tangata taalo le Pasifika i tālunga a Feleti, wa sao atu i sa i dinga sempini po finals o lea tālunga. Mai loa aiso na avanoa e sao atuai le sa i dinga o le pine auro, siliva ma le pine apa me mea. O le stofi Samonei a o le aso lulu lea o le vai aso nei Farani, o le a whaiai finals o lea tālunga. E ono sfururua tesi ma le valu mita le mamao le tongi Alex Rose na ia ausia, ma mawhai e loa na sao atu le sa i dinga sempini o le Olimpeka. O lo ia umia se matati o le tongi ina o le ipu mafola, i ta longa atunu o le Oceania, i le mamao e tolu se furu tesi ma le tolu iwa mita. O le matati ana ia usia i ta longa le Oceania na whaia Oklahoma i Amerika, ia a perira le tausanga le te nei dua o tonu. O le tausanga dua fes furu lua, na umia i Alex e le tūlanga tangata anu Samoa, ona o lona pi i tanga i lona tua a tamaa. O le a for fitu li tae o le stofi te miro tātu utano, o le a whai ai finals o le tongi ina leo le ipu mawhora le discus, leo le a tau sinio ai Alex Rose, o tolus fururua tau sanga o lona soifua. E au tala i o le ne yaso, tātu whelo i pea, soifua. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. E silia ma le se laufala o loa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 milu te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Angai loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga i Samoa. Mo nisi whaamtalanga vala umai le olua tasi o valu tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. Rai nam whana whaafanga le tātou tunu se whapaponga le te whaasalawina, tātou tala mai Samoa le sui Radio Samoa, sfulimi vitolu amo, to whautanga vai tipi tanga vai mo le tu whatasi o tātou tala, wa le whaafanga mai le tātou tunu ile neivanga le fiafi lātou, na misi mai tātou tala ile valu le taia whapena sfulu mo le lui la woli. O le wha longo whaafonga le tātou tunu i le saunuanga le tamaita minista o tina am tamaita. Le wawhea ia le tele o soifua o mau no o le lau malosi. Tau ai leo lo mawhau i le kiripi sa o matamata i le ifonga ia ale a inga meseo le fioanga pe o na tupu mai i le whaalavelave le maliwai o le sfulua tausanga le motu tele sa la fai. Au matamata i le kilipile, masano le umise taimisa matamata i ae langona lo uanganga whawhetai i le ainga sa talia ina le ifonga le alalfanga a meso sia o le ainga. E mamori foi le whawhetai i le ainga pe ona tula i mai ai le whaalave lave. Ia maanga ia i loe whaatino le wha moi moi. Ona taule o lo mawhauwhau i le whaingatao mawhauwhaunga a mese o le a mio le taupu leo tupulanga. Ua iai tātou i le teimile nei.
O le mea la leo matupu. Lea la ua nofo nofo. Ai whaata sinai tangata matutua o matua, o ainga, o nuu, male a fioanga. O le vai o le mafuanga na mafua iona whao o le oti le wasila fia umale tātou o tinu. O te mata la male malingi o loi mata. E le ngata i le ua lofa i le fioanga, male ainga sa ngai ave le ifonga. Ai ole ainga fo i olo o fito i tonu i ai le whaalave ma whaanonoanga. I le tali mai i le ngai atu o nuu ma ainga. E le pau ai leo se i fonga wo whatau nuu. Ma e pau fo i leo le atu nuu. E lātou te whaatinoina le tū ma le anga. E tau o le i fonga. A whaafonga mai lana tupulanga tala vau, a mese tātou e mātutu e mawhaiona oso mawhauwhaunga leanga. O alawa ni meo tō mawhauwhau e wha ia o tau tilo, ma ia tō i tō mawhauwhau. E leo se mea whaingo fie le pulo lowo le nuu ma le fioanga, a maise tangata o le ainga i le ia tonga. I le waweao. Wa le mea moni aia. Tangata ne ia pulo lou le ia tonga. E le iloa pe tua mania. Leanga foi o le teimi le fai ele i fonga. E iai nisio a inga o lo fea ngai mati ngā ono o se wha lave watupu. Le ilo pe ke o ka amile o fase si tu wha pase fan. Tu lou le wha fonga le atunu. O le mea la le a wha pe o wha fonga me le tupulanga talavo. Mai teilo ele tupu nei ni usila le melo le ifo. Teilo iai. Te le vai se ainga sa mo ni usila mo fai se ifonga si ainga nei. Teilo fa pena fu Australia ma America. Na sa mo la le tupu mai la ngole tu le am le anga le tatu tinu o leva tau sanga o fatino. Tatu fa fo ile fo ia tu lango le ifonga. E o ila wala i se loto tinga o le ainga le o tu la i mai il fa le ton. Alanga fa mele tano le tusi e ufufi mea umai le alofa. Si leo na meo le alofa. E ui lava ua malingi le toto. E li avea lea matulanga na umi ei o na puno nouta ngata nei se ia tonga. Ai au kilo aku le masau le tupulanga le tātua tanu le temile nei. Makau kia. E le ngata i le ngā oi. E le ngata i le ai aisa. Anga oe ai a koe ngisi mea o siri. E le ngata i le wha o le oti. Kau kia le mele o iei tātou. Mai se lava le tupulanga talavau. Mai le ngata tupulanga talavau. Wo ofo i tangata wo o vaku le ongo sfuru, lima sfuru, ono sfuru, fitu sfuru tausanga. O fai ale mele a solo le maka i fafale wa nel fa fonga le atunu. A mio le tau pulea. Tinga inga i leo matai o a inga. Tinga i nai pule ngā nuu ma fio anga. E pulo lou le ia tonga. Ono le mafau fau ua vai tele. Mafuai. Me tutupu mai a fia i le ola ma le soifua. Ai meise o ta ma whiusua inga le manui e toi whaatino i o lātou whanau. Ma nisi o whaafita ule tutupu mai i le loto i whalo le tātou o tino. Au whalongolongo la i le launga le tai minista o tinama tamaitai. Ona whafangu mai lea o lo umawhau. Ele makau ki o le tūlanga o o i ele tupulanga talavo. A whapela o lewa tutupu mea. Sia o ngā tā ua masele so ngā tā ua le nā. Ta wana whamanatu i le tupulanga talavo o le tātu o tino. I le keimilingi. Ana nei fo ia pēa o se teimi o le. Salapo se me o le tasi le wauri. O lo kangola sia kia kula telefoni po wata se fia. Sole.
E susu e aku awa ia ku foi le ai ngā aisa le si ko rua le, oi ka fio la Yesu le. Kula wale whaafonga le tunu. Ki longa wai kaua i lungo le fōringo le api. Ma ka ukia. Ta te ata e ita loto le meu kupu. Ia e so ie. Pule lavat kama loma kua ie le meu fai. Ai o se a o nga pito i sili ona leanga. Le tapu e mai e tātou o mene, e whaasala lau mai lunga o Facebook matulanga whapena, whai ma whaata i ta inga leanga, isi tupulanga tala vau. Yo mela na lua tupu. Whape o tau whaafonga mai o tau le tu o ilunga mene. Whaongata taulo ma whau. Tu umai lunga ni mea o ngā, ni mea tāua, ni mea sosoa ni lesi tangata. Ai leo le whaior ko ai ngā isa ko i whakapu e ka velo mai lunga. Ka fio la e sole. Sulu iwa minuta o tala tula fitu. Se ma le tātou teimi se vainga le tātou talo le tau. Le ngata whero le ngata i whalo le tātou tinu o le kalena le whainga whaiva. Report ia mai ofisa vai tau i au kilani. Whanga solo i ea fufuanga i ui una tūlanga. Malulu le talo le tau mo tātou le so. Ia, e ele manatu mo walunga lo anga le leipe le tua. Ile soifua malona le tātou tinu. Au kilani le neia solulu pole o ngā tutono le neva yanso whamawina. Ia, ele se fulu ma le fitu tikirilo na mawhanwhana iwalo na malulu mo tātou. Wa ia le malosi le pua o le taona le lafa ngā solo mai se teimi ia o le taiao. Ia pe o nei le talo le tau. Nai savili na afia le turanga le tau mo tātou le so. Pa o le mele malosi lava le tulanga le pua oa. Pe o nei le talo le tau mo tātou le so. Malo ia foi le tulanga na le talo tau mo tātou le aso an taiao. Se furulua tikerilo na mawhanwhana iwa foi lo na malu mo tātou. Le afia foi tulanga le tau le tulanga susu whatase foi mo le awawa. Ia manisi o pua o le awhapenana afia le talo tau mo tātou le aso an taiao. La stofi. Aso wharai le whamawina se furulua tikerilo na mawhanwhana tu maupelo na malulu ia hiva. Ia tulanga foi le alangi le lei tulanga le tau pitai o le whapenala mo foi na iei nisi o awawa. O le afia le talo tau mo tātou le aso wharai. Sauni sa whenga malanga mo le tātou tunu o Samoa, le whapea mailangi leitulanga le tau mo Samoa i le so, tolu sifuru tikiri lo na vela lua sumo le fitu lo na mawhanwhana. Tu maupea la pata inga mana losi o ngalu, le ngata fo leo le maululunga o ngalu, o le tofa tau tau ma le mamafa timunga niso teimi ai o le so, ripoti o mailangi le lei le talo le tau, mo le tātou tunu o Samoa i le nei afia fitu maulo na vela whaatulanga ina i le tolu sifuru tikiri lua sumo le fitu lo na malo. Se mai tātou se vainga le ngata i whalo le antunu se fulma le valu minute tali tu le valu le tae sua le ngata i whale mau mali e sful fitu minute te le valu le fiafi porpoa na nei ngata i whale o le hunga whama wina tasi le minute ta suma le tasi le tae sua le ngata i whale lua suma le wha minute te suma le tasi le poa na nei o le whapenau na te maua toi le ngata i whale o ne hanga o mātou nei manu kau het lua sful valu minute te sfulu le tae sua le ngata i whale fitu minute ta suma le tasi mau mali e tuele ngati whale whapena fwoi male no whanga muri mai pinchi whamawina se furuiva minute tas furu li tai au sura ngati whale mau mali e tuts furu no minute tas sumultasi ile poa nane kalena al whainga whaiva o le so se e pa ia le aso lua le via so fau it's a beautiful pineapple tulanga na talo le tau ngati whale mo le tātua tinu whamere ofisa wa ai kausole ma kau kia le maanga ia le kele o ia ma whingo kal sa miso se mata whangalava a le metupu e ima ka fanga ia po ngaka i falo le tinu e makwa malolo si savili malolo si male kakafe o le ngatu mawolulunga mangalu longo winda fa ilo ia te oe e le tatau ona e alu mata fanga te fanga o tai e kakaunga e alu se me fa kawisa wia yo alu supermarket pe ke alu faria maua le lia inala wia ke maua ia fa pe fast food kala ala ke sanga le mu e lolo le fale pulo e pe fa oka pe falai pe fa sua pe kaulo nga mu wan fa funga le tunu dal ko nga fanga fa anai te sanga le mu ka sa mi kula wi ala maka melo makula ingola wi ya ngale happy ama joy o luama ma ile lu ya ai o kingo fongo fo e ru maka fanga wai fa fo yo lo manga o kiaru ki fango fa paseli tem au ku fo kele me kele lo fa ngoka kele lo suin maka wala of kele lo ko so lo penga kele lo se vai la kelo me kele lo fai ia longa wing e sile lo malo lo fale se kama fo ngofo le fal le nga sa ngole mu le lo soifu e u me fo le lo mafukanga malale ia
Tala no tamal ngati falo tatu watunu kale no fainga faiva report te malo fisa vai tau yu kilani. E o fanga manu i ululu o la au, awa e fafanga i funga o la au. A o le tangata e fafanga i upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na si o mianga. O lona le asau i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tāo fitau muli le atunu. O le mawaenga nei le loifi ma le falisau. O upu na maua mai le mawaenga le ifi ma tautolo ma le nu o leone. Na whapea atu le ifi ma tautolo i a wha i wae ma tuitele. O le a ingoa le mea nei i ala loifi ma le falisau. E whamana tuai le mea na māmo mo e wha sawai i lalo le ifi. O lo mala e fono o fale o mawaenga. E whamana tuai le tātou tau mawaenga. A tau nuu sale au mua i lalo ifi ma le wha sau. E tala oe tala sale au mua. O upu e whapine ei mawaenga ma whaia ina ia manatua. E tua iai pe amalanga. E le taulaunga ina upu ilo tā wā, a wā ua manino matu umaio io a tā whaia, e tala oe, tala au pe a tā whesilu whai. Manuia lau whasau sau. Tā alofa Samoa, wau le nei o kāsputi alu, a wale sui alingila ua le kio. A eva mai ina se furu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a. To
tolu amo. Radio Samoa. Kasilima i wakulu amo. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele whaapea manrua o le vainga o so ngase pe amana o mia e whaatino e fo i matupui pui o le whana witi o tupui pui lo COVID is fluiva mo i lato e sfuluan tausanga malunga atu whaapea matupui pui o le flu wala au telefoni 255-25 mo so wano e whaatino ai nei au nanga o fisa fo mai i mangele i taftafane o le McDonald Amanrewa e taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, i o loe whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutono ni usila, whaapea se tino fōa le potumalo lo, laulau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A fiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua 555, o valu se lau, lua 555. E le vao le se fulu iwa ma le fa se fulu o tausanga ma e ngā luenga faufale. Fa le leia lo to mai manga wa ai mawai nisi ama sidi atu. Le sitala i le Oceania Career Academy e whai ava senga yafi le se tutongi ai ia inga whapitoa. Tanga iane i le oca.nz mo nisi whamtalanga. Hey! Radio Samoa. Taslima i watolu amo. Ua tatala la u telefoni mo le whamarianga la swhanau mula soifua pe whapeo le solo wa so whanau mo wala wa vanoi lunga le tanto leina talu fitifitu taslima i watolu. Te mo mawhia ulunga le tanto Facebook page mo le tanto YouTube channel mese fo le tanto emaili on air at radiosamoa.co.nz te mo mailo whamarianga la swhanau. Tanto leina wa tatala mo oe talu fitifitu taslima i watolu talofa. Talofa. Soifua maruia. Ia malo soifua tau. Tau no mai. Ia whakaila mo le avanoa. Ia o le whamunianga o le aswhanau o sia o grandson. Ia Kingston Stewart Tuitea. Ia manuia tele lo wiva tausanga i le aso. Ta malelei to anga le a onga. Ai maisi foe le primary matu le ai tele mal whaalong mata. Ia avea o se li ile lei au siusta im whaalongo. Ia mawhaia le finangalo le atua. Ia siusta i ama ua. Ia te mawaile manuia alo whaangana mwhaamanianga ia watu ilo nana ia whale ofa ia whapea fo ilo papa ia Ioane Falaniko ia ai maise foi ia u ainga umalava i Samoa nei i Samoa mani usila nei whaftai tele lava Samoa lo o avanoa manuia o tiute whaftai ma tele wala au mai alo whātu talofa marol ua Soifua manuia e momori atu ia whamanianga o le aswhanau o le apari ia mai kolu e lingase i papatoi ia maotara ia malotu ea li pata ia malagamani ia whamanianga tele le tua le atuanga o tolu sfuta stausanga i le so alofa le atua ma toi whaopopo nisi asu ele o lo wola tua ai lo tatou ainga e mai si o ainga mi se whanau alo whangia le atua le malo se le tino ma le mapau i te mga ruenga o ngā ruei o waritala le lei ia whamenuia le atua i ati oe maua lo malosi alo whaama e watu se o kampani o tara o tua whawhine ma uso ia ma se tatou ainga atoa ia whawhtei te mo whamanoa Whaftai le wala mai manuia le aso whanau. O le tātou aso whanau lau tanu mai lungo le tātou Facebook page mai a whale ofa ki tonga wa aitu i tea whale Nico Smith i le nei a fiafi. Whamanuianga mo le aso whanau o Sion grandson Kingston Stewart Tuitea. Whamanuia tele le atoanga o lo wiva tausanga i le aso o le mātatalo i le tamau i le langi i a manuia tele lo o langa ma i a maua so lumana i manuia. Ia tuu lau whaalonga tā, male ai tele to anga i lea onga o si tai ma lofa iau ainga Maceo grandparents a lofa tele mo oe ia ma ia ofa ma John ia male ainga pe o nei ele whamanuianga o le nei fuiwaanga o lea fiafi. Se ia usa ilia tupe sisi tātou whamanuianga o le aso whanau
Aso whanau le nei te. Whawhetai le tua ina ua ulia mai e oe le tali I Sebastian Loi. Ta whatolu muripola le se furu ono tau sanga I le so. La ma tau tatalo I sanga whamanuia pia le tua I o wala uma. Your mum whataui tai muripola Dante Loi ta whatolu muripola and your sister Siobhan and Saina. Your brothers Matthew. Ia pe ona yele whamanianga le nei fuiwanga le afiafi. Alo whaanga ma whamanianga le namo oe mam whetau I tai munipola. Tata Loi ta whatolu munipola and your sisters Shavan, Saina, ia malo brother Matthew. Ia pe ona yele tātou whamanianga I le nei fuiwanga o le afiafi. Alo mo pela vano lunga le tanto laina mo le whamanianga le aso whanau se o sa ili atu pe eisi se tanto whamanianga I le neia fiafi ia alo mo pela ua vano lunga le tanto whamanianga le aso whanau mo le aso soifua I le nei fo ia fiafi toi aminatu le aso whanau le nei te whamanianga le aso whanau. Happy 9th birthday dear Kingston J. Stewart Twitter of Papa Toi Toi. May God bless you with many more happy birthday to celebrate, to be a good boy, to love others, especially to respect and love your nana. Fale ofa ki tonga and Pa John, fala Nico Smith, but mostly to love your heavenly Father. And Jesus Christ, we wish you all the best in your future endeavors. We love you always at your bede from Ofa and Ioane fala Nico Smith. Ile atuanga lo wiva tausanga ile so. Pe alana o le pauna o tātou whamarianga malo whaanga o le nei fo ia fiafia o taunu mai e tau. Ia, lalei, paulana nei tātou whamarianga, ia malo whaanga pe o na taunu mai le nei ia fiafiro na winga. Le owa ia tui le so. Ia, le ngata o le whamarianga le whanau. Ia, ai, o le tātou porkalamina pe mwhana whafonga mai a fiafi ia matai au o aso umele afal fitu le tai au, mele afal fitu le fiafi, teimi whaatulanga ina le na ale Radio Samoa mo tātou aso whanau. Whamaruia te fōi le aso whanau seu san, ia lati tuna seu seu, a toi le solo sfuru whātau sanga you are big boy now son. Ia, whapena na alofangia le tua, te whapopo nisi tau sanga stele mo oe tūlo wai tele, ia matūlo fia kamaleanga. Alofa mo ele tali manuia tele lo sfuru tau sanga. Love from your mom and me, especially all your families and your sisters. Ia pe ona yeli tātou maafutanga. Te whapopo ele tua nisi aso tele mo ele tali, lati tuna seu seu, pe ona ulia mai manuia. Lau se fulu whātau sanga ile nei a fiafia and especially love from Akas and Amoni ia mo lo aso whanau ile nei fo ia fiafi. Tātou whamrianga na aso whanau pe ona tātou au mai le lo whamrianga leo le tua ia ma le tātou mafutanga pe ona iai le whamrianga o aso whanau. Alelei, peilanga paulanga ngai kako whamrianga lo tanu mai e tau le nei a fiafi. Na te omana wawaulia mai aso whanau ia maso whamana tuina pia na masani ai o le a pestele tina ia whale ofa ki tonga wa ai Smith whamanu ia te aso whanau le ngata I san grandson ai mo la te omana wawaulia mai aso whanau ile nei fo ia fiafi. Solo mai mo se ma fana
solo ya ita tingale umi oasa walu elengalo hatu maimaue le mafutanga ina uata ua balabala mangai mafuli mai matangie a ole sami se isua malie de la susulu mai mo se mafana fana a ole masina ilona tata onei mea uma se itali mai ilo uma fatia onei mea uma se itali mai ilo uma fatia onei mea uma se itali mai ilo uma fatia Si whakabatongo whino tamai ia whale ofa ki tonga wa Smith e manisi na whatunga mo tātou tawalunga tuele tātou porkalame whamanianga la whanau mala soifua peo nei ele nei fuwanga la fiafi ia male tautua Radio Samoa Sflima i vatolu amo ia anga leile atua mo ilan tau mawaulia mo yoto waso whanau ma soifua ele nei fu ia fiafi malo lava soifua manuia whateile lofa maranga leo le atua ia umwhaiuna tu waulia mo li tealo tausanga peo nei ele tātou porkalame se yo toe whaafeilua i atu nei tātou pā anga tālo whai. Wha tālo whai tu se uso ia se amani to filau mar whaltua, mālo se fua manuia. Whaafteile, watase mai uso, le ngata whore Amelia, Cecilia, Luisa fui mono a Yuti na ngawang, whaafteile whatase mai. Nisa tātou pā anga. Peo nei ei fo ai whamanu le mafuta mai so i fo manuia, nu au sala ropati lungo le tātou YouTube channel, whaafteile whatase mai. Whaafeilua i fo i ma whaatano whaatu le tātou porkalame. Sina leo māloro so i fo manuia sina, whaafteile whatase mai. O loa walaya i pua lau pua, whaafteile whatase mai le nei a fiafi. Whaafteile maua mai le tātou tautua whaatano whaatu. Ya, le ngata fo lea whaatano whaatu i nisi o tātou pa anga leo te vai e tu i lisi tu lea. Se i o mai whaamolea se i whaafilo e tuai. Ali o ainga aperamo, maloro se i fumanuia, Maria Aperila whaafteile whaatasi mai, la whaele tāwha ese sangato maloro se i fumanuia, John Leota, ya, le ngata fo lea Peter, Lafi Mati Wang King le mafuta mai Samoa, whaatano whaatu, maloro se i fumanuia, ya male to tele o nisi o tātou pa anga pi ona iai le nei vaenga le a fiafi whaatano whatu ma o tau malo le se i fumanuia ya ma nisi o tātou pa anga pi ona masani iai. Sfulfitu miru tona tālo le tula valu whatasi mai le sunga i le alifo mai. Dr. Isaia Taualpini mo le tātou porkalame pi ona masani iai ya o lo so i fua maloloina o lo o iau lava a au. O le tātou whasilanga Team No Excuse a talo wha Samoa mana tua le tātou sumpa le Team No Excuse i astofi i a peora masani ai i le Omai Otara Music Center i le taulanga whaatawa Otara i le afa le ono i le afiafi. E ulu fua e le aise tutongi e le nei sumpa so mai tātou fiafia ma whamaru. Tino whatasi a wale tātou soi fua manoloina. Ma wale tātou Team No Excuse i le tātou siono pasela Walendi Crescent i Otara. Mau filifili ma le tātou tusir songa, awane ngalo sa lo mingo le tusir songa, whaatasi e ma le lo mingo le vau filifili, e maua i whaarupenga o Samoa i sisifo tutuila mamanua, o nisi o tāla tu o Samoa, o ala ngā upu le matawhaiu i ala matai, e le whaingo whaalavlave pe o whaapiponga ma liu le o singo a inga, fesile whaingo paolo, si i whaanano whaalangingo i ka le sia ma le tele o ngangana, o whaalolonga. E fitus fultana le tau na le official level Radio Samoa le tolu pa Hopewell Avenue i Manukau e te mawai mo nisi whaamtalanga wala au le luan lua ta silima i vatolu lua no lua ta silima i vatolu pe tanga iane e le shop Radio Samoa.co.nz te whai mai Yesu oka pe amana umia tātou tusile na i le neifo i a vaiaso polo vaiaso fau.
Mafutanga vaiala mo alo matama fana wa vaiala le afio ila wa fionga le matua i ato whaiono a fifio asi mapatu la ua na tai ia male mamalu i ati oe fuata. Whaia le tato mafutanga i le aso sifuru masina e valulu o lua whae sumalitasi le tai au. E tusai o se tusi mai le tato nu i Samoa e whaia le tua tusi tasi o iwa hiu Cresa Row i papa toe toe. Talo sia le alofa maranga le leo le tua e mo moli atu lo tau soi fua maramata wola i le nā so ua tofaina. Moni si whamtalanga whafso tai penu ula ma ilo sai pele vaila au i le olua tasi o toru lima fitu ono tasi. Olua tasi o toru lima fitu ono tasi po o maunga tanga loa. Langa whawina he chesen i le olua tasi o varulima o toru wha o ono. Olua tasi o varulima o toru wha o ono. Ia po fingota ulu aviata tialino i le olua tasi lua iwa iwa lima valu iwa lima. Olua tasi lua iwa iwa lima valu iwa lima i le ava male wha anoano. Sa papalii, wha silisilanga i le ava male wha anoano mo tama whanau umala fiuanga o sa papalii. O alala mapapa a au iau kilani Mount Ronei. Le paia lava lea awale susu i tapa au wha asesina. Le susunga le male toa na wha longo i ei Samoa. O le paia lava lea awahu sualii, susu toa o le sao na lua. Le malu i ngoa matua, awa mango maliwasi, si ufanua ma upu ia te oe sa papalii. E fia wha manatuantu le tatu sauni ngā lotu o le taia o fau. E whaia i le aso toa nai aso lusu marwha au kuso. I le malu o le kale sia manukau PIC le malai o whātu ngā titi. Valu sifuru Riley Row, papa toe toe le tasu le tasi le taia o. Wha manatuantu le tatu taulanga pio na masani ai. Wha malamole, e taua au mai le pleite ale ainga mo sa tatu wha manastino pe a mai ale sauninga. Alofangia e le atua, le wha mai moe, mo mori atu i eilo tau soifua maso matobola, tātou whelua i ai le manuia. Ma le whanalo tele, Reverend Karina whai ai, lo se nia le tātou wha sila silanga lena. Vaia e sa whanta whamalmola e whamanatuantu le mafutanga alo matama whanaua le neinu o vaia e sa whanta, i le aso tona i nei sifuru au kusolu o lua wha, e leitu le tasi i le awauli, o le awhaia le tātou mafutanga i le lao lutui mga maunu me la wha Leonard Place i mangele. Alofa le atua ma taitai atu lo tau soifua i le na aso, tātou whilo i le soifua manuia, ma le langi mama, mana tua mai fuafuanga o le nei masina whamalmole, mo nisi whamtalanga whamalmole whapsotai le numera, o le olua tasi, tasi o iwa, lima lua lua valu, olua tasi, tasi o iwa, lima lua lua valu, whaaftai lau laua whono maftanga vai e au kilani, o lo sei nia le tātou whaasile silanga le na i le nei whaivanga le fiafi. Na ole paula nana e tātou whaasilanga leo taunu mai e tau, ia pei ona masani le tātou tautua ma le tātou porklame, le Radio Samoa se fululima iwa tolu amo, ia ma le tātou maftanga le neia fiafi, tātou talo le atua, e inisi vaenga e whapenauna e mo mia i le tātou tautua, ia uninga le atu e wala au mai le tātou ofisa, lua no lua tasilima iwa tolu, lua no lua tasilima iwa tolu, te maua inisi vaenga mo lo silafia, wala wale tātou porklame lena, ia o tātou whaasilisilanga whalau i tele, i le vaiaso atoa, ia ma le tautua le Radio Samoa, se fululima iwa tolu amo. Ya, tātou pesele au alofa tuai mo, tātou paanga umalawa le mafuta mai le neia fiafi, whaaftai le whatasi mai, whaaftai foli talieina, o le tautua le Radio Samoa, se fululima iwa tolu amo, i lau maota manaulawa. Alo sina ati malo se fumaruia. Fia ngā motu sia, lamuna le panga atia, le mafuta ngā mawhana, e malingi a hilo i mata, o le a e solatu, tau pe a hilo fatu.
Tasilima ivatolu Amor Radio Samoa. Tasilima ivatolu Amor. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te fio mai ai i le Shine Dental, ai e iai e inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea Wins Quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se furulua i le se furuwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ina le whainga o nifo i whaonga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 555 Great South Road, Manukau, Bevala Aule, lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. O esi la fia e iwa te si ma le tolu wha miliona ta la le se leni a le UTOS ua toe whaasafua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe moe ta ua a lau a inga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M ta la, ma le My Cash e ala i le Click X. Wha afso tai mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha aputu ngā tupe teo wha whainga luenga o le mawaenga tausia Samoa, teo wha whainga luenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia. O se talafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga whaamaliloto mai le Cambodia le City Car fua tusi tasi lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e ho foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau whaale tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. A ma tatu lima se lausi aga iatu le lima afe tala. Fe so te mai ulungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe a manaumia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. citycar.nz. When you shake her, the radio Samoa, lua mai, she mai, radio Samoa, tasilima ivatolu Radio Samoa. Sawi o la upele Boane mau tala e tele Watu I lo ufatu Nalo le alofa no avatu La u au roi fa pele pele Fatu tau sanga e tele Nei fasia I chayo ma faufaunga Nei I kuane wa umauluma Sunga e alau pele Muna vai ta petele Na te tinei ale ele Teu
pena lo uno famoe teu pelo lo toe tu maia oloriva tasi lava oela u feelinga nei enga ole ta fenga Shine, keep it in the heart, keep it rolling inside. One day I will marry you, will make you my wife. I will love and cherish you for the rest of my life. Love you forever till the end of time. Sanga ela upele, muna vai ta fitele. Na te tinea lele. Fa pena lo uno famoe. Teu pelo lo toe. Sanga ela upele, muna vai ta fitele. Na te tinea lele. Fa pena lo uno famoe. Teu pelo lo toe. Fa pena lo uno famoe. Si fonga ba tango fio sunga ya Richard Panka manisio tato musiko le nei fu vanga le fiafi eno atula imale tato temile wati le watato no le tu le valu ya bantu fu la tato le tato por clame masani le tau le valu ya fiafi ya o asolulu vaya a te lu vaya sum fatu winal tato por clame le na ya o lo soifua malo loina o lo yo lava a au le fu lo fata te mele sunga na li fo mai Dr. Isaiah Tawalapini ya wa fo le tato por clame pe ona vanga la fiafi ya male fa soa ya le ngata fo ile le fa manatu ma fa iloa tu le tato wa tenu le taua te lo le tausi le soifua malo loina a michel vai te mili ne wa tato le malulu ya le ngata la le malulu ya ai sa tau alanga tu lava ya le to telo po kalame tau soifua malo loina i lungo le tato tutua lo tu yo le fulu ia o le tui o le koviti, ia mangisi kui. Ia le lasi le fir sunga i le li foma, i le kele o kui e wai. So swani mo tātou i le fulu, pe o ni ili tātou por klame. Ia, lau whaatasi mo le sunga le li foma. I whaatalo whātu taukta, mālo le soi foma ruia, mālo fo i le langi matafi le nei vai angola fiafi, ui lava fo i na mālo lulu tulanga le tau. Ale mai tau atolo, maua lava fo i lau mālo si. Ia, wale wha wawino le tāpo klame, mālo le soi foma ruia. Ia. So fo mone lau sunga sau nei a fia lava o to ta mafuta fo nei sa wana usau talwai tire ui. Ai malo nga lu nei sa malo tautua matavela le nu. Ia fatalo fatful pa yaman malu le nu fenta to fatasi nei fiafi. I tmali I failaunga me se fo yo sunga fa fe ngainga ma la tu faltua. Ia whapea ia le loa le tunu I so se tuma o lenga te New Zealand. Ia whapea fo I whafo e mwhaina mau mai nei po klame. Ia a me se fo o tupulanga nisi o lo mwhaina tātou whiroa ai nunga le o peo le ea. Ia a whapea fo I tuasensina lo tāpua I mai mata malawa. O tau o na nei a I sei tau alpini o tātou ma po klame ma sani lava nei te lua vai aso. Ma tātou whelua I teimi whape nei. I lunga o le ea, ia mawhiso ta inga whanionga po. E tau te talatala noa ma tātou whaasoa I fo I mtau te tasi o le aso, o le vai aso, ma le vai aso. Ia o le aso la, ia ala a mua lana whape atu se whamtalanga. O le aso nei, o lo o whatau a tāua ina I New Zealand nei, I le tūlanga tau breastfeeding I whanau fone I ne whapena whasusu la tina.
Ma o se tulanga ta ua fo ile tulanga e matua ta ua te langa o le tau mo fainga le so fo malo in office so malo in malo una I pea ta tina ni fa to anga fa susu la to pepe ona ne so wa tele to nga susu lo wo mau fo I fale o lo ia ai le ia se me silia e lo susu o le tina la vaia ona I tu nei tulanga mua e le ngatana mama e le isi ama no alfo ia ton ia e mau ngo fie po la level time fie a ele tama titi o la iai ia e matua ma fana fo ia te mi uma wa o le temperature tina iai o le temperature fo ele susul tami titi ne ale ngata la ele e matua ato ia mea uma tonton susul tina le ngata mo mea tau sami ia o ha o ma mea le uma tona maua toto ia lai e miti ia o ma tamititi I te mile fa aswai a o le silio na mea o le tula lea tau le puipuinga fa natura la e miti ia tamititi mo mea kau antibodies mea nau tu fa fonga mo mea o mea nai fsosoni e puipui e pepe mai I te mina o na le la iti te mina na foto a whanau mai mela nai ta ua tele le fa sanga fa ta ua pel nemi o le breastfeed ia wa masalo tatou matua na tatou feola e fa pena o susu la vatina sa tatou feola ai ia ele ai esele ma le yonaso ele lei ma mawango fengo fie ma mama le se me poleia ma mesela le tulanga le tau puipuinga la mawa e vai e te soi fo mai lela lang I le ta tena lavalo malosi I le tulanga fa puipuinga fa natura me le ta o le immunity natural immunity I te tonu o le tangata lavaia me la na e ona fa amna tutuai ia tautua natina ia o le fautuanga lava ia fa o ngā pia le tulanga le wa fa o inai o tau e le tua tulanga e whanga tātou a whanau I iswa susu e au ngā tele mo I lātou. Ia ona whaaso solo maila I au le isi loa lalo o la ua waa ia ua ngalona whaelo atu e tātou sponsors. Tātou sponsors lo o masani tātou mawhai eon tātou wheloai. Ia o le Peter Drive Doctors, ma le Peter Drive Community Trust. Ia ma le tātou leiti o nei le Radio Samoa, o mea nau mwhain tātou whelua I te luwa yaso, wa pēnā ian tātou tanoa tili, whalongolongo, I whaasoa I mtauputa jas. Ia, awa o manatu, o le ase I o te manatu e tawan tātou tanoa le awhiawhine I mea tau le puipuinga mele tau o le puipuinga wha natura, po le immunity. Le anga relate anga le mele no ta ua I le social tina. A o le I otu la I mo tupui o whanau le whaatati e whai e mulmuli nei. A le lea na whaatepa tasi tātou le mene ta o le puipunga whanatura. Ia manatua ia malamalama lei tasi nei vaenga tā ua te lo tātou tino. Le anga I tele ato tonga e au wai le mele ta o le immune system o le tino. E saulava mai le au e tau I tamai mai vai. E tele o vaenga ma o tonga ma so tanga. E o lo whapeona whaanga yoi le tūlanga le I mo le mea tau puipuinga whanatura. Na o nai mea e masalo e tau tāntou te mantua me fu e pēr fula ia le wha I. Ia me le tau o tonsils ia ma me e patu solo I o ngā vae ia ma lunga fo I vaenga I o tino I tau au mena a me sa lalo le au ia puta ima e mena o lymph nodes ia e o fo me le tau tātou o pitonga au ia ta sinava me e au ngā fo I mo mene o mo puipuinga wha natura. E o fo I pona iwi te tonu me ho le tau te fia tele I melo lolo. O mea nā o tāmana e au ngā tele I puipuinga wha natura o lo ngā iu e le tino. Ia, a le ngata nā o isi fo ia tō tonga nā isi asa tā ua I te tonu o le tau whale. Ia wha pēr fo I ma auta whane o le puta ma vaenga nā ele mea tau le spleen.
Ia na whaasolo tuele I lunga I vaenga nei le wha ia I fo le meta o le thymus. Ia ma whaapena e o te tonu whai ai I tonu tatu whai o lai wha a foe o mai nei mea. Mea nai o te oto estaimi le tāhua tele o mea nei leanga o mea nei o lai amata lona whausia ma le tangata I te tonu o tina. Amata I lona tupu mea nei tonu o tino e whaapopola e ma mea no ta ua le he maua le taimi o whaasusuia I pepe tonu o lato susula I susula o tina laisa o imo mea nao o antibodies. Wanga a o le taimi ni whanau I ta meti. O lai tupu walon tino I tonu ia masanga whaale leia tili mai I le vale o tina ma le pepe whaale leia tili puinga ia whanau ma le pepe ua lava se vaenga tauna a mata le taimi na. Ia mai ala nai tāua te le tue whaamana tuati na I taimi o mai tanga e te tauana vai o tō langa e mea nei whasolo. E ia tuina e tauna whai taimi na I mai tanga e pui ai tamaiti. E te tau. O nai amata mai pu tuinga tamaiti. Ai le ise I rola le tato wa oto ele leo watu matato mai taua ele le atara watu atu. Ai o mea ne te tauna whaamalosia so se tangata lava. I na ia sanga whaale leia tili le puipunga whanātura lea. Nau tau whaafonga ia I nevai tau o le exercise. O le exercise o le mawa e o le aonga le exercise I le una ina o le puipunga whanātura lea. O le exercise ia le ngata nā o mea tau sami ia le lei ma atu atoa. Ia tau sami mea talawhea ngai e le lei mo le soi fo maloloina. Ai mai se a mea nei o vegetables, ma fruits, lango I nai tele vitamini mai si mena. O mea nai e tele, ia ma mea tau mita sao ma moia. Mea nai maua ngofie. E maua imo me e whaamalo sia ila I le pupunga whanatura. Ia, le ngatala na leile exercise, le leile tau sami. A ia le leifo ila le malolo. A wa ale lava lau malolo, tatun me o le temina te moe. O le temina nai tue whafanga, pe ala tue whafanga ilo lo tino. A mesa le tulanga le puipuinga whanatura. Ia, na autu si le fia te tawana lava le moe valu tu la tu mai tauna moe tātou tamaiti, e tauna si dia tu le valu le moe tamaiti. Au tātou matua. Ia, o le valu a fitu le iwa ni tu la e tauna moe ai. Ina ia lava o na tue whaafou mea umalana whaonga aso ai tue saune mo le seso le tino atoa a mesa le tulanga le I le immunity po puinga whanatura. A wa ale le na whanga mwhale le mele ia e te o an tulanga te ia wa a whaina ngofie na I mga ngase whaafai ngofia e te ewa ma e fo. Ia, o le mela na whaata tu whapenare tulanga tau ina tulanga le me tau immunity po le natural immunity ma po le puipunga whanātura le a mata ma le teimel maitanga le na uta ua le mtanga. O le fulu ma le COVID na lawai e whai mo tina le teimel o whaela tu siaki. Ia, e o atu le sifuru ono vai aso o le teimel o le whasolonga o le vainga o le maitanga. O te tau na whai lo le tuina o le diphtheria, o le tetanus, ma le pertussis. Tu sa o le tuina o le lipi, o le maifuele o le tale u, ia ma le tamale o tetanus, bisi mai tete, ile o le mai maaliu. O mea, o mailana, o mea na e tauna tuile ngata ni pupuia oi, ai pupuia I ma pepe, ina ia saunia le pepe mo le taime whanau mai ai. Ia, o le amatanga na tuinga o tamaiti amata mai tono tina. Tauna no fōta e mena tau o te la te me amatanga I sauni ai. Ina ia whaia ia tuinga o tamaiti na. Amata mai temina, ma whaasolo e lo. Ia, e matauria la. E ono lo vai asal tamititi wa tauna amata on tupui. E a whaia na te matamatane. E te vai o le amata no tu mui mua. O tuinga nai tasi, lua, tolu, wha, 5 tui e whai temina.
o le tui o le manawa tata, o le tui o le ana uta o le diphtheria, tetanus, malpatasis, o le tui o le mai pili, o le tui o le ate fete, ia ma le tui o le si tu ngā furu na e whai, ia ma le tui o le pneumonia na, amata ma le temina, ia, e iaisi tui o tamaiti o no whai teimi whānau wai, pe a whai ini, nisi tūlanga mai tau o le temina, ai le isi e loa lana malanga le neo langa, ai loa lava le temina e mena i lele le siaki o tina, e siaki mai tūlanga na, la pe iei tuina e tōna whai pēla le tui o le hepatitis B, pe a whai o masalomia le wha maina le temina, ia ma le TB, ai la tati pe mena a mo tuinga ia fa nga solo rau fa a mata mal temi al maitanga ia no fa na lolo pepe ono vai sa wa tau no fai tu ia mata na o le tolu masina o tamiti ia wa tau na alu fa alua o tuina fa solo ia tulanga na e tau wana fai e fai to GPs ia ma fa nga solo ia fa temi fai tuinga le memele a o tato ia le tulanga le tuinga o lai fai atu inga te minei wha ngā solo e lenga te i a mātou. Au isi fo i eiti ni vāenga nei i Aukilani nei wha solo e tu inga mo tamaiti. O Peter Drive Doctors la le whai la tu i le sto nai. La na whai walua nea sto nai whai. I le lima tai au tau le, mai le mo i lima, mai le walu tai au tau le awhasulua. E whai tu i pui o whanau i mangele le clinic nai, so nai tu atua le main bus stop, tawhal McDonald. E ama i lau tama i nai ono pe a whai o iaini tu o tau mate nei te mini pe whai e maua o mai longa computer, po atu i nai le ato atoa, e mwhai na whai e nā. Ai maua la vouchers, shopping vouchers, pe a whai tu i tamaiti. Lona leila nai, whai le sto nai. Te la tu le fa tali mai se shopping mart de voucher so ni mol shopping o le weekend ya ma tau le mo le tulanga le sa ta mo mo le tolu masina tuinga fa solo mai lo lima masina ya wa wai tu lo na tolu na vanga ina mata malamtang ya o mo le furu masi o mo le lima masina ya se ma le furu masina o le tausanga na tamiti tauna o tina o wha i eitu o pneumonia ia ai whato a mata ina le tui o le misela sia mani ma le mga wha mai le rubella o le measles, mumps ma rubella ma o tui nai putu vatas ia nai mata ilo ina temina le tasi o le tausanga ia se e atu le sifuru lima masina ia po le tausanga ma le afa ia o whai ia fa solo e pe tui na ia le tui lona fa o le Haemophilus influenza type B le tui nga influenza le nga tenal tui lona lua o le MMR po le mumps measles rubella e fa pe na le tui mo muala o le chicken pox fa ina le sul lima masina fa solo tu le fa te sanga o te tau ona fai what anenga nga to ma tu le mulai mo moatu a te mina o foi le tu le tu le falo mo ta mai i tu na le polio ya diphtheria tetanus malpatasis ya me na taua te le fai tu ne te miton fai ma ia a to le a wale pui ngale na tatu taua melamtanga pui so ani de pui nga fa na tu ta mai ina i sanga una i lunga ma sanga fa le ya chili e sanga sa uni e tamatiti mo le anga i lumalono langa le anga e ono whai nei wha ama i ta telele nei a e pneumonia ia o measles ma rubella o wha mai le misela e mo e pe fōlinga i le alanga e wha le tonu ela ia e tamaiti le ngata mai tu a ma ia tangata ala ia lai le whanau mai ia tamaiti lai te tonu e a whai nei la ia ta i tō tonga tamaiti tanga a me te le whatu taulana mena e tāua te le whai o tui nei e peona uta awa e amata mai te mi o lai mau le mai tanga ia e pupuia matawa te mina whanau mai ua mahalolos ia o le whatau sanga lai tauna whatau sanga wa ato tō umatele o tui nai tamaiti whatato e whairole o tui tamaiti pia atoa le su tasi po le su lua tau sanga i wato e wha o le tui nai
tuila na whao le diphtheria, tetanus, pertussis. Ia a ina le teimina e whaile tui a matala o le virus le o le HPV o le papilloma virus. Ia o le mantau mai o le siama lea le eo no o loo mafua ai le ngasi le kanesa o le whaautangata po le cervix mea lana e te tau e ana whaitu i tamaiti i li tūlanga lea i le sultasi sulua tusanga tempo e matule whaifoi la ia mo consent form ia onga mene lai whaanga solua ia tuini o tamaiti tau alan whai tau tua nā mata tau tu inga nai whai a onga ia tutu loa langa e tele ana le e le loa nisio mātua isi tu inga nai whaasolo ia onga e tau o tele le whaanga solo peo tuina e ia atoa leitu e tamaiti ma longo wa e autou ina ia malama lama leitu langa tauna whaatino ai o tuina lana tamaiti e whaanga solo e no fauta ia atoa lei i le vasol nei sa mātua sese tua inisio ainga fui ua olo iei tamaiti la e mau atu i beko tele i atoa i alato tui ia mwa pena fiu e vili atu la i telefoni ma la iei ia ele tali mai ia na mātua olola i sa ili ina i whapeo na sanga wha mauti nopo o iai ai addresses na nisi o i fafo ia o nisi o la iei o sui fai telefoni ia o nisi fai o sui men no fai tau mwhai ala sa ili tamaiti nei ina ia whapeo na wawena o mai wha atola tau tui ma wha ngasol bela tui la iei ia na maua nisi to te lai maua ia nisi a wale ai wo fo ifafo ia po wale mawhai ana maua o ilmela o te movie ai ngā luenga na rai tau mwhai te mine tau tutulua ia tamaiti ia maua o matulanga ia atoa leo la tau tui lelei atonu ei pepa nai tu se vai klinis i tau masani e te rotina pepa leo tau vai mai nei pepa na o le brochure na o lo iai tonu ia tui e tamaiti ia ele aule mata muli pe i sesi tūlanga pe a whai tile manino ai wa ai whai tau le na manino lea tui o tamaiti lai whai lea taimi ma lea taimi e tau eina maamala mai ei wa lau te mai tau ina ai i nisi o mātou o lo mātou whelua e pe i asi se tui ai ia nisi le oi loa lava po le tui o tamaiti lau tau na whai nā taimi mena tau na fauta i eita tina tama e o vai atatou tama tau mwhai e mai tau ane langa e pisi o tina isi taimi ia ma ngalo e foi tatou ngalo e nga whai whatasi ina ia ato tua lei tui o tamaiti ia tau tua nala tuina tamaiti e ia contacts ngā tu te maua i longa internet e wala awoi pa ise me le manino e me tau tui o tamaiti. Ia le i wala aulau GP e te mautatauana e vesili e tulanga o mai tau na manino e ia wane i nofo bongi saa tulanga le lana tahua tele a whaia tele manino e vesili e maua o mai records na ia a le whale mai. Ia tui la misi ma tui e tau na whai tau tua na le leia le whai ia ato tua le li ma leanga e alanta e fia tui o le ngaseta si leanga ma tui e una i mo le si level ia ona tui whai leo tui nga ia tili lunga ia whapena alo whai whalon tolu na whao matua mau lunga la le puipuinga o le tamititi i le ngasengase na leanga i le whape iset se tui e kawa waini ni mai se fia tofu ala tui malona au ngā lona mai o fuanga iai o tui wa umana whaifa saintisi umai i tūlanga umai sefe malelei peon tau mai tauina fo le COVID le na tau matu nei me lana e tauna no futa iai mantua tuinga na whelestona ai watu e tamaiti pe a whaia li atoa pe te tau masal sali li atoa watu e ilo ai e maua e male free voucher ina i maangele tua tonu lava le main pass taf o le McDonald ina i mangele main shopping center o tātou mātutua tātou mātua e iei tātou tui e tauna whai tui pui foi tauna no fo tulanga lea langa taua tātou uma mātua
Tau le teme ne winter now tu sila fia le tui o le flu. O la vai tanga tele i fela tui flu. Teimi nei ese mata utia le malu luo na yesu na umanei matua yila o tanga tau ma. O laski vole la nai lai na yesu ana le la mata tau mafanfana le alu tua malu luo. Ia mahati pesi a fa mai nei teimi nei. Le ngata fulu al covid. O covid ia e tele iloa la te mo covid e lo o futu fai fo lo tu pinya asini tale pe sina fiva pe ia te tu fai fo le siaki o to mo fo pe na i fo se tasi o fanga lo nes ia ha bet e tele o la o ki e fai fo siaki o la ia talo sia mau tele i mo fo ma le hanga o lo ta tele ale ma i temni covid o fa tsia mal misela tam fai o mai fai tato tui wa tau na o le whaafana fai o tui pui o tato ma tua fai ali atua mwhana fai a mata ma bile mela e ngā tai lai o le tui lai fai nei te minei o le tui e kawai le suinga fo le sia mananga nei sia matalu ana sau wa sui whaafia e mau e wha wa sui fo ele wa tue ola sia ma sisi fo e o langa e fou e le ila fo le tui sa fai momua ese le matau tia le tu ngā sia mai o ma temine. Ia, tātou te le tu e fio o sisi mea paulu me ia. Tātou te le tu e fio e mea sa ta loka solo ai ma le mwhainga taile nā tei mea COVID. Mea nā toanga o mai pe whai tō tui nā o GPs pe o mai i le stona. Ia maua lau voucher pe a whai tui nā te whai tū langa nā e taunu whaatino. E le ngatala i tui nā o le misela. Ma le COVID. Ia, ai matoli fo i tātou matua. Fasu lima tau sanga i lunga e a whai e o tu te mina e ma whai na tu e whailo tui o le diphtheria, tetanus, ma le pertussis. E ma whai na whai tui nā langa o tui e tauna ko e kawa to e mo lesi anga i luma. E whai na whai nā tui nā tu e whai tui mo boosters e whai tei. Pe ia le whainga le fulu ma le COVID. E fo e tui mo le ngasele o le shingles. La fo le ati loko aki loto o le anto le ngase na e oso fa tafa fa pe asa luma el mena to la ki loko la ngai oso mai tua ai o mai luma i au tafa i lo e tatou le ona sule mto sanga wa tau fa lo tuina fai fu tuina e mo tona e sili tu lo le tau sanga e bolo no e o le bole ko qualify Paua o whaatula whaonga mea lo e teimine. Ai silina ofisile e GPs ma whai e tu tuina pe a whaelau e vai tau sanga na loonu lima. Ia, ma o e whaatino mena langa mea tonu whai. Watu sape uma le afole le winter. E le ai e wha e la e a veo i asi amane e le tawhia le veo asi amane. Tau nā ngā ilo e whai tūlanga lea. Aulei la faisen tato malolonga ia ai sau ni mesa ofisili po sau ko ment foi to ia fa awole tatu tato nanga mo lesi a fetula pe a pa tela Jambalaya, crawfish pie, and Philly gumbo. 49
Malo, whaftai malo so noa. Ia, ala whaile, pale mani FF maluru. Ta tono nai, lava pui ai tātou umai tātou whale I maota malawa. Wa lo pesipia ngā se te minei. A o tātou tanoi nei mea pui ngam. Ia pe wo toi mana tu ai ia le tala anga fu o nei mea o ngā se pipisi. Ile vai taimi le tasi vas flu valu. Sa pesi ele fa mai le Spanish flu. Le laulang. Ia taimina le ini pui. Pena o mai fo inu sila nei tele na fo tina o ot le sa mo na ye masalo na to te mole mawina taimi na ta o nisi na ma to tele na ma liwa nisi ta te tela va ya tele fa pena na la wa ta fe ngata na taimi e matua ile ang fa ya melana na to e sa o le misela ile lua fe fuluiva lua fe se fulu ya na to e ta o to fa tanga te sa mona me pe na va via na to e tali me tanga te fa tino na fo tu na te me wa le anga sa vai al fengo le puinga le fa solongo tu te mina na to e pesi fo fa mai na wit ai wit fo ne New Zealand e pesi fo fa mai le la te sa mo te mina ya na matua fai fo si de vesel tato tu na te mi ma sa le yan fa tino tu pui ma va vento under control mta up ya ai te lo wa ta lo le te covid la le lua fe ma lo futas fa lo no yo termina lo sa mo ala ta o tu le covid le fa le tono le lo langi ma fa penana o mai nei ma ta loka o ma me o ma na pena foto lo fo ya ta fe te mi na foto fa lo fa un te fo mai ni lango nei mo le ai nei te wa bo loka ya me fa ngata tu pu se simbe ya wa fa le fa na fe wa ya pe me na e te tawana te uloto e tatu o la vani no fa ta malai ile tu fi o se si I se mea leang fa pe me na tau fa tau tu na tu pui o ta so fa na ulanga e alu lo lalu le coverage o le fa songo tu e ono te le la vale le avano e te sawe foi fa mai nei ma tele fo ni si me tu lai mai ia no fo ta e o me ton fa ile ngata le fa na o ta to ma tu pen silfia langa o pui nga e mana o mia tele ta tu pui nga fa na tu ia fa solo na le o woni langa o le tulanga ye o ia o fa yese me te fifsile terminate te fesile mai me la vata pui ta mai tu pui ta mai ti fa fesile mai pe te fa so me fo ya le te fa so tu termine le fa ta te le tu la se tala mai sa o ta o tulanga le I tu pui fa na ulaiti e se le matu ia e te tau wana whai o tātou tu pui e mo e inisi te e tulanga lea ia ai o lato wana ele ato atua e te lea na tinga ina ngase tangata e mo ngase ele I atolon tu pui e te lea vanu e tinga ina ai mo o atua e tulanga mata utia lava e ma ua maaliu e anis ai matoli a whailo tui e te lela manoa a ea whaina e vai lai le ma ele leang tere. Ia, pe te laki la vai malosi te lea e te lea whaina. Tu salai ele chance e me whai ana e me whai alo pupunga whanātura na wa ele temina ona tatali whainga a siama na wa ele nā teimi. Ia, mai taula, o siama me ia whaitu pui ne, e ala na whai o tu pui. A me o siama ne a ere tu e tasile no ta ua o le HPV o le papilloma virus la ia e matio le tamana le mafua kanesa pero ta o le afulele o le kanesa le fa tangata por cervix ta ua te le fai o fa o tu ia ta to fa na ua teine ia te timile o le lua le sulu to sanga su just sanga sulu to sanga la fai a onga pe na vi foi GP fai ai
le anga tulanga na ono va vi mo la tu ka ni se pa ma tu o la fo le termine au tau no al tulanga le ngas le kanisa o le termine la fai ana fai ia siaki fai ngofia le fai siaki la fai termine e fa nga I mo swap se fai e fai la tanga tai e le tau alu tau fai me sa fai mo ya sola fai e tanga tai ma ave siaki e no tai lo le pe te na fa la tu dunga le si me fai ya e fa pe na fo la pe o le fai ngofo siaki o le kanesa o le tau fale na o yai ya e fai mai le fale ia malafo ave le meli aluai ya na ilo ale pe tau na fai le siaki lunga atu ma tau leo siaki ne mo screening test e na ona siaki fa lau tele po e yeini winga tau masalo mi ai le fa pe mo e flo positive pe le o mo le ai o me na siaki e pe yeini me o tau loa ma tau watangi ai o la ua e tau maua le mena po e latalata ia na fai leo whainga uma ina ia wawena na maua pe confirm ia ona ilo le singa sanga tau na fai ai le anga tele o tata no pel tulanga te whaana tura I suesue ngalo ia ni vai tau ma ni vai taim o ngase e ngase ia tau mo chronic diseases le ia le suka to maua lunga o le Alzheimer o le dementia le to whaalongo so iai. O mai umana, o mai nai tu se le ini si ama e mafu ai. Ai te le o le au ngā me tau immunity iai. O susu e ngā la wei te minei te nei o mea wha scientist lo ni. Te le o le au ngā o me nei o lo ta o le exercise ia le lei al exercise awan I la lui fo le la fa tu la ta wan fa yo exercise na le aso se te suma ale lei na as am fanji si e tu o te la tua e alu le mamafa e ta wan a mata tu la lo ia exercise in the build up ma le la ngai le anga pe aso na halu e te vave na give up ia mai ono manu ai fo lo tina pe aso ngafai e exercise ma lo ta atile te mine lo maua mea tu le exercise leo ta le sumba ia por sa vali fa la wala e se fa ngofie e una ye lo puipuinga tu sa la foi po ma o ngas ngase su ko bla a to anga ne fa lo meno le exercise e te vai e wan tu la le no manga fa la na ni sia tai me te lo vai fo mai o tam ta ofi e mena e fa ya exercise asia ki e vai fa ya sia ki te la tuai ona au exercise na o na ile immunity mam fai ile immunity le ona to ile liu me na u fa le tonu na le na mal lunga le toto lunga le suka lo ile me ma le anga me le fatu me umana wa fa lo fa ma ni su ngolo e terminei ale le exercise fa tasi la ma le lo meto sami ya o tato mal mele tulanga meto sami ya no fa ilo atu mele le sia so o le tulanga le plate le tau whae loa tu mwha ata tuai ia me tau sami e talawhia ngai mo tātou e fua i ele me tau sami ai vai mai le plate le ia o le awha plate e te tauna mau na tumu mai mo mea tata o ele lei mo le immunity mo meo vegetables mo fruits o mea na tele ia tele tatu me tau sami ia na ase quartal plate e ei lau mea lau tulang whae mea tau porotini ya a mesia mene oi ai le tele mene oi a fresh ia la ngai leang foi pa tu ai sa umi e lucia isi me le o le tulanga tau meat ya o fresh meat so le umi tu le meat le pusaisa ile anga al fresh meat e tele me nga mo le minti e nga foi maso ma me uma me na tawena le ai le so ona faia la ma tawena ase kwata o le plate ia o le silo quartal plate ia tu lo elo tu langa le tau mea ano fua ia o le mea na fa ata fa pena ai fua ia le fa ngalo me to sam ina le masa o me to sam e fa le time ia mo ia langa o tatu e fenga tatele pe ava ai lo fo i pe a o fo tatu wo fo i me tele me to sam ia na so na alu fa ala ia le fa le fatasi le lua ya sport to lua le anga faia ya so umalanga le se mele lei o le mele le maununga suka tu sa lava pete le mai suka
ai a maulonga solo suka e le ngata na vave na mawai o ile mai suka ai le mo le immunity e le anga i le immunity e le ia mea ngai linka nga iai e fiso tai e male le anga o mo me hormones ma mele tonu e lo o ngai fa ngai i le fainga o mele le immunity tonu tino me na mai tau mai o le exercise i le ma ato toa ia so fai bia ona so to le ma le metal samina pe o taua ma le lona tolu lena o fatu ai o le metulanga le malolo o te longa te lu tau tele le mo tātou ia whainga luenga pō. Le anga te tau ana valu tu la lau moi. A whai lawa i le mawhai o e te whainga luenga pō e te tau ala ana whai a la walau moi le au. Le anga e mo tu sa o le whaatawilinga o le tino teime me tauna iai. A upset le mea na le e upset ngā fia pia le tau i lau moi le moi teime le tine ngata le lava le moi ai wa suiru to nga system to nga moi le te moi e fiu le tino e tau fa ton ma fai nela puinga fa na turo le no tau a me ala na te tau ala na ona e moi i le valu tu la yaso te tas o taimina te moi te vai to le te le la nga le tu fe tu nga inga le tino o me on o me le anga e ese ai tu fa forma to e pe le to refresh le tino mo le siaso mai sela tulanga le natura e te langona fa na fu o tatu lo uma a lava ni lo mo e se lo malo silicious ya le lava ni lo mo ya e te fa afefe el ndisia so o male le linea of ma i te ngofie ma tupu le me ya ma tili le anga ya tatu e nai fautu ina ia le i le fa solonga o tatu lifestyle tu sala o me ia tau lifestyle ngata o lo ola foi aso tai tas le aso le aso ia sa o me nei so soni lo pupunga fa na tu ia sanga fa le ia tilia ia ile aso fo la ntene sa mato fa tasi e male auto vo ale fa ka sai manu i mangele west Reverend Martin male auto vo sa amatella to le le weight loss challenge like a weight challenge la fa lo amata ma na i tele benia au telo ina ia fa pe na fa ma sania tatu fa na ule tulanga le o le to anga e fa anga yu le tino ia i te tonu mena na lai le ngata nga fa anga yu le tino ai fa ai lo ai fo la te misle nga o mene o meto sami e sa ona fai malele malavai malmalolo ia la ngala ona fasi to tele le aso ngofua ia o le mfaina matai ma onga tu e fai o onga la ia ne ia onga mene o me tau sami o exercise ia mena ia mamanga ngase ta tele we nei a mea ngase ia le ni siama ma fuai o ngase e ta o chronic diseases ia e ma fua mai ia ile le anga telo lifestyle ne vai tau ma ngase nei le suka to maurunga ia ole heart attack ia ma mea va pena ele oni siama mafuai ia mtala fato amata le sunga folu mana ia onga nai fai fata se me fa nga solo ma fai fuanga ni fitu le valva sala fai ia no to fuai la o ilato ilo e po la sto nga swinga we la to mafa ia e fai fo la mena meta o PMI e fua ile mawalu le mamafa na ile mawalunga wa ole si fua na e silia tu le fua nga le weight fo le weight nga siakile pe talfe nga ile weight malo height la ye melanga ta ole PMI e siakepo ole le pe pe te la po tele pe le ai fengo fiela ona lo se progress ia imo mo exercise programs ai ele fai e autolevo ia laua mata nei ia ile kalesia le ai mau te look forward mau tu vo inicia kalesia fa tinoi mana o ia vala mai na pai le na fai lesi taimi mau te tu wai atu la ma fai la ma meu free health checks se ke to mau lunga ia e ono sia ke fa mal suka
ia ma le balls ia ma le tulanga taule o kesene lo tino me o mana e fai ai ia o nisi ai fato ai loa na maulunga toto ia ma pe le maulu fo le suka ia a lai fe o ia lai fa pela to lai le ia me ai lo i mo siaki mo siaki fa fo se ia le planning ia ke ia o mo waila ia na va vela no siaki mai e foi nisi na manga na mo foi na sa foi o lawa amata na hoi lunga o amata na hoi lunga e meio suka ala la ia me a me le weight min le blood pressure lawa amata na haru lunga amata lunga o amata tau no fai tau wana fai se fo anga temi o le mesi le lawa va vena lo temi ne ia sanga i lo atile ia sanga unga e pele exercise ia le ia ma va ai me tau sam ia sa o le ia ma lava le malolo wa tasi le mea lo sa fai tele il fa na witi ono tulanga le lava le malolo pa ia so nei no fai tau e fo i ma usanga vai o fai o va tau atili le mele o le lava le moi ai ile tulanga le o le a fo le malama o le malama e ele like nga sauton le malama ai mai sala sau mai telefoni ma me fa nga tatou yasni ele malama na sauton na wa metele e vai tu pa a tele la nu lai ton wa metele bel mele le le mo le no ya fi pe li me pe fitu la nu nei ton mele pa mai o le la nu na lai ton la bona e disturbing gele ele anga tele mo le disturbing le hormone le tatou ma le moi me na fa tu nai tatou ia fa nga mo telefoni me na ya me se la ifia tau fai alo a mesa fa na alo se langa disturb lo moe ona le mo lo tino a mesa la tulanga le immunity ile tau ona so on te fa ngani me o telefoni me pa o ifia a alo te mo tau tu ese me na langa le e disturb lo moe tu sa pe tele lo la na fa pe o le lo moe a tele lo disturb pa e tele na e ala stem e tele lo e te tau tala fo pe te u so ona minoi tino pe te manu ma se tala te re lava system o mea ana mana ile ole leila moi ia pe te moi miti so e te wa miti tu lunga te wa halu be bala tanga me e tau mai nai le ole leila moi e mena e tau tu na e te tau ana ole tele o mo fala au le fa nga te minei mo lo tau fa moi no isi ele le moi matu ele le mo tama tila mo au laiti nanga disturb party le mo me hormones lai ton me la na ton no foto e awole so ona fa nga na ai fa au tawan fasili ia tato fo mai awo fo le tango le si fa nga fa la au alis au la vane e fa pe o ia mai la si te fa ta ita nanga tele au halu pe va fo mai pe ai se me o e langona fa le ton a me sala tulanga le mo e le se me le tau tuana ole e mana o mia tele e tato tino le la le te vole au ia ni te male winter tau le mo la e tau fa le tule na ia se lua le te nei sa mo le la e ma tau le la le mo tato tino mo le vitamin D le mana o mia mo pona ivi fa malo se pona ala ngol vitamin D fo e au nga tele mo le immunity me na le tele le fa la tato tele le fa pe la te fa la ia la ti fe la ma wala vitamin temina le leila le mo le au ai bo tau la e mo lo fo bo tau no po ma tu le tu ia la ti disturbing ta to hormones mo e tau no mo lunga le hormone temi po sa ina ia e mo le ai awa ale mo no el mena mo te le ana e mo la ma le at to la valu tu la tau no mo ai wal tu lang sa ai me tal mo le ia ato le va tu la o le le mo te le tu la so foi ya ma wai foi ni se mo wal mena tu la so le tau atawa a fai tu la so tawa na fai so sia kel va fo mai le nga e me on masal me pa fa tu lang na ai tau o te le mo ia ato to ia ma fa solo na le ia a me la val me le pui ngale o tata no le fa fini ia ona le ese comment si po se facil fo ai
ai se si me te toe manatua i le tūlanga tau puipuinga la wai whaanatura ia matuinga o tamaitele nei. Le se me wala mai te sosonetia ai pala la taimi whaino ba ana wala o tu ia i le matu ofisa ia ona tu e ni follow out tu otle o te talo no atu i tūlanga i mena iai. Wa sa ile tua o pe se me fa pe Paul mena fa sila iai tu maila ia. Ai tau tua nala sto na nei ta tau nai a to ta tu tui a me se fa na witi o atu fai tu tui o lo o fa nga solela tui o i mangele matu klinika i mangele e mawale voucher pe a faile tui pui po la ala tui na fai e mawale tu lau voucher fa tau tau e fa la shopping le weekend ya te jono ya wa lam fai volta tu la ne fiafi jono tale fengai fo la ngo malu dule fiafi te fai se malu longa ai malo ale on sai alo le te wivi tu titia o to se ana ya mo fo malu du ya ta to fi vole vela ai tu na ta tu na e fatino la ngai tu stava pe o tu sama ya e o mai fe wa ya sia mai le ngo fo sia mai o mai ya tin za tu nai ne ya a to punga fa nau ya mata to matu ya a fai fo e malanga i fafu e mafai ana o ma fa tino o isa mo i Australia o e te mafai a to ya won imisia tu o amese o to na o sia ke tu i boto i fafu fai to siak au te tono la fai se malonga lo nefia fi pa tai ya moltat maftanga nefia pa malot foi fa pa wese stala wasala ia pau au whainga wanga me e ai whaale tonu fo ile tau tala les teimi ia ma le tau tamalis whalongo ia wha maluat ai ia manuia lea fo malolonga ne fiafi wha manuia le tua i malolonga a me se fo i whaasalonga ne vai ase i manuia a me se fo le sa le whaangasalonga tutia sunga ia sau ina ia i manuia fo le fiafi ai whaaftai lava mol ma futanga ia soi fo ia Pia sio utaulanga manaya efe pula vimai ile sau o ata uma o fetu ole lani esulumia ya umasia uhani a obasa le pasina se Yesu solo ya samo no uatulu se ifai mafia fianga ye mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a oma ele mafai hanga ona ngalo le tape mali o vai singano ono fo ai tine matama yunga lona awala lau papa
i Yesu solo ia Samoa lo uatulu se i vai mafia fianga ie banga atene matama olo sisi vai mapepese matata la tunulele a umae mane ilano oledi na o umasia ubele wafa apea ona lawiloa ile lalo langi atoa walai ona to atele le au mai mo ia Samoa le masina se i Yesu sulu ia Samoa lo uatulu sisi vai mapepese matata la tukulele a umae mane ilano oledi na o umasia upele a umae mane ilano oledi na o umasia upele Si fonga ba tango fiele na ia le sunga ia le kiri ma le tanto por klame te bolunga to le tautua ia ale sunga le fo mai ma le tanto por klame o lo soi fu malo loina o lo yo lava a au ia fi fa ilo ati lo fo te fata si mai au na le tua pe on fata si atu le tanto tunu sa mo inisio fu fonga fa le kalesia ia ia le lo fa male anga le o le tua ia lo te fa maina ia por klame me se le vala wina o le tua na ona pe ona nga ia tua ia le lau tatu toe maua ia le maftanga fie pe ona ili ni ia fiafi mo le toe fa awa wino le tanto por kalame ia o le taimi o le filfilinga ia me foi la lea leua mai tau atu ia le foua fa tasimaiana au auna ia wala wa foi le tanto por kalame pe ona ia le la tautua ile nei fu vanga le fiafi pe ona masani ai ia fiafi wa solulu o va yaso te tasi ia no wingala tato por kalame na ia pion e whaafonga mai ai ele nei teimi whaavanoa lo teimi ia wala ma fo le tato por kalame o le teimi o le filifilinga. Our nation unto you, Lord, let your glory fill this land. It's your
desire onward come into the knowledge of your love. Multitude and multitude in the valley of decision, waiting to hear the good. Le atua. E le mawhai lava o na whai titia le vi inga ia te oe. Mātou whaaftai atu no mātou tua le fiafi. A wā oe lava o le atua o ana nafi ma le asoio o ai le whama mau. E le o suia lava oe. Mātou whaaftai atu no mātou tua le nei aso. Le fo atu le malama o le nei aso o mai fo i le pōriuri o le pongi sā. Mātou whaaftai atu no mātou tua nei aso. Sa whengai le atunu i whi au mga luenga i whaiwa lo whilima i tofi matiute. Mai se fo i nai whanau i au aonga le ngata fo i le alo mātou tua. Ia o le lo le atunu i so se whaiwa. Ma so se mea sa iai le atunu i le nei aso lo mātou tua. Mātou whaaftai atu i le nei e fiafi le i le malu pui pui o lo mātou ola. Le soifua o le atunu o mātou whaaftai atu lo mātou tua i le nā foi vai aso ia e maisi foi lo mātou tua le mātou mawhtanga. Ia re nei fōtoi maule nei awa noa tā ua lo mātou tua. Nei fōtoi maule nei awa noa nei fiafi to file mō mātou toi mawhuta masi o mātou atunu o le i e tusa i male nei polo kalame le ngata foi lea. Ia o le teimi foi na to e sea le polo kalame le to no nisi o fuafuanga whaale ka le siei whonotanga. Ia le nei utoi maule nei awa noa nei fiafi no mātou tua mātou toi mawhuta i male atunu o mole toi whaowina o nei polo kalame mātou whaaftai atu i ate o maupeno mātou ola tui le marosi ma lauwha malo longa i seo mātou atunu lo mātou tua mātou whaaftai atu le tele anonoa i o lauwha soa i lau sosia ma lau tamau a inga i mea umalawa lo mātou tua ia e maise o lau pui puinga ma lau leo
anga o le soifua ma le ola o sio mātou atunu leu mātou mafuta ne fiafi o le tatalo nganga pa ia wha mo le fio mai oe tātou whai porokalame whatasi whaonga ina o au na o mea whai ngā luenga whetalai oe nganga pa ia maria i o mātou loto lau tatalo le alu o lau upu i le pole nei talo lo mātua anga le lei de whaafunga tāpua ia le atunu so se mea lava o maua mai le nei porokalame le atua o lau tatalo ia o atu ia i le mana o lau upu talo le ia ne fiafi le amatanga o porokalame se i o ilona whaewina fo iatu ia te oe lovi inga Yesu o na o lau swafa ia ua mātou ole mavala autuai. Amene. Amene. Ia, Samoai. Ia, soi fōmanuia malo fo ele soi fōmanuia malo fo le tau atai. Ia, vi ia Yesu nei fo e fiafi whawa ia so lenga le skako porokalame. Ia, na ua e siro fia fo i. Ia, sa whapena fo i o na malangatu o nisi fo i o whonotanga whare kalesia sa whapena o na whai e Samoa. Ia ua mai a fo i le o toi fo i mai ia o le vi inga lava i wha fo i le tua malo fo i le ono sai malo fo i le tāpua ai ia vi ia Yesu manat fo i matari tonu ia o lo manuia le wha saunga sa moi tupu mai o le atunu o le au whai uta ma le au whai to wha ia le ngata fo i leo le lo losi o tātou atunu nai mātua mātutua ia o lo whai a fo i le nātou whaiwa o le taputapua ia o alo tama whanau i whea au mga ruenga e le ngata fo i lea sunga iau au nā lea tua mautou whale tua ia le ngata fo i leo pa anga masani le nei polon kalame ia mā te whiwhia ma le sunga i alopati nei fo i fiafi toi mafuta ia mo le whawino nei polon kalame whaatalofa mau wholo whātu ia mā lo fo i le soifua manuia ia mā lo fo i le taua taiwi e Yesu whaatalofa fo i le sunga i asau toi mofo nei avanoa ia le o tātou toi mafuta nei fo i fiafi ia mo le toi whawino nei polon kalame ia vi ia Yesu ia nei fiafi o le atu inatu no le sunga i alopati ia mo le amataria o le tātou porokalame nei fiafi vi ia Yesu. Amen. Praise God. Le tua. Lua le tupu non mata upo e wha. Tu se lua le tupu mata upo e wha. Mene. Tātou tala noa i ai. I le nei e fiafi. Wai upu mua whapea. O wala au ia e risaia le a vā le tasi soo o le au perfecta. Ua whapea mai. Ua oti lau au auna o lau tane. Ua esi la fia foi. Sa matau lau au auna i le lii. A ua sau le ua matu ai tā lafu i ai. O le ana ave ia utamatane to alua e whai mona polonga. Amen. Tātou tala noa a mata mai le whai upo mua. Yeah. E winga i le mele tupu i e pei ona tā ua e le whai upo mua. O le mele tala noa mai le whai upo mua. Ua wala au ia Elisaia le a vā a le tasi soo le au perfecta. Ua sau le tina po o le whawhine, ua wala au ia Elisaia, i le mea le tupu ia te ia whai mai le so onga, ua oti lau au auna. O le kala le ua whai e le whawhine ia Elisaia, ua whaai loa le whawhine, o lau tane woti a o lau au auna me woti lau au auna o lau tane amene so o lo le mea fai mai wa esi la fia foi sa matau lau au auna i le rii o le mangai o le mea o le fa matala e le tina ia Elisaia woki langa kangi a o lana tane, sa au auna ia Elisaia, le tangata o le atua. Amene. Ko e whai mai le tala le whawhine. Wa esi la fia foi, sa matau, lau au auna, i le ali. O le mangai o le mea. O le wha matala le whawhine ia Elisaia. O lau tane, sa au aunga ia oe Elisaia. Aena au auna ia te oe Elisaia. Aena au auna matau i le alii.
O le maanga ia, e le o fai mai le fafine, sa matau ia Elisaia. Pe sa matau i seisi mea. Ia. O le tala ma le wha matalanga manino o le fafine, le tangata o le atua o lau au auna. Ia. O lau tane. Ia. A o lau tane. Ia. O lau au auna Elisaia. Ia. Sa au auna ma le matau. Ileli. Ai matau ileli. Amene. Wow. Manga ia le. Wha matalanga le fafine pasta. Ia. Fai ili tangata o le atua. Amen. O lau au auna, o kange au, o lau tane. A o lau tane, Ia. sa au auna, matau ileli. Ia. Amen. Sa o le mea nga au aunga iai, le kange le fafinge. Tu lou foi sa moa. O le to o lua le fafine. Sa fai ma au auna sa nga lue i la loifo. O le wha malu malunga. A le tangata o le atua o Elisaia. Ha o le au nanga sa au nai. Le tane le fafine. I lalo le vainga Elisaia. Sa nga lue ai o se au auna. O se tasi o so o le au perfecta. Amene. A sa au auna ia Elisaia. Ai au auna e matau i le li. O le maanga i o le mea. Langa e tele mea tutupu. Tele fui tangata e au auna i la loifo le vainga alisi tangata. Ia. E iei fui la mea tutupu tu le valea. E iei tangata e au auna i la loisi tangata. Koe makakau kangaka ia. Ia. E au aunga iai. Ia. A le maanga i o le tamalo lea. Amene. Le tane lea, le fafine lea. Ia. Sa au auna, o le au auna Elisaia. Amen. O le kange le fafinge lea e talanoa. Ia. Ai fai mai le fafine ia Elisaia le tangata o le atua. Ua esi la fia foi. Ia. Sa matau lau au auna i le li. Sa au aunga male makau. O le maangai o le upule i matau. Sa au auna male matau. Sa au auna male matau. O le maangai o le mea. O le au nanga lenga au ngai ia Elisaia. E ui atua i le au nanga i lalo le tangata o le atua. Ai sa matau i le atua. Amen. Nga sa o le mea nga makau iai. Sa o fo i le whainga o langa au nganga. I lalo ifo le pule a le tangata o le atua. Ai ngā alu sa o le makau. Ia. Makau i le atua. Makau la le i le atua ngā lainga mafua. O ngā wha maongi le au nganga le kange le whawhinge. Ia Elisaia. Langa e makau i le atua. Langa o le mea lea e mawhai o ngā tupu. Ia. E tele ai te ngata au auna. E whai ma au auna. Ai ale ai se matau. Ia. E le wha maongi le au auna. Amene. Ia. E mafuanga le mau se wha maoni. O ngai le matau. Amen. Ale mangai o le amakanga o le kusi. Ia. Ka umai e le whawhinge le makau o le kangaka lea. Sa au aunga ia Elisaia. Ai makau i le atua. Amen. Wow. Maku wa i o uwhawhetaia lea tangata o le atua. Lea tamaloa. Tuloua. Amen. Le tane a le whawhine. Le walu wha makala kala ia Elisaia. O la utane sa au aunga ia oi. Ia. A wa e si la fia le leia Elisaia. O la utange sa au aunga makau i le ri. Oka se manga. Amen. Au aunga matau i le ri. Ma el tara al fine koi mai foi lang fa manatu. Ia. Ma reale ia wale fa mal tara tu spai fa le lenga mo ua wala au. Wala. O le wala au la le al fine le wala au ia Elisaia. Le la ta te tala no ai le wala au lenga wala au le finge. Le o tatou fa fonga nei po o fa longo fo le atunu le wala au le. Le vo ta fa le vo ka fa longo nei po i le wala au ma le ko inga wala au le fa finge. Ya Elisaia o le wala au la le tata no. Fa mai la wala au finge. Sorry, wo kila o kangi.
ke lo se me mali oti e uia lai le ka mai pe ngo ki ang fe po la vol time na oti ai le wai lo a wa woki vai al vala o fige so le wai lo la tani o la o na ia le pe fa pe aku le makakun kalango fa pele ale po la fa longo le e dia ia e sai po le se fa matanga fige le la fa ya tu ya te ilanga tane e ku sa foi la male vala awa o le ngaru le finga o le kaka le ngaru ia le finga vala o e sai o e sai fa mai la le vala le finga so le boti la tane o la ukange a le au nga o le mangai la le ka usa mai o e silofia no winga fori mai o la ngai lo le le ia foi mai o e silofia e sai sama tau la au na ideali o le manga ia foi dal mele e te sau noi pat e le fai mai nga makau se tangata pe makau fo ia e sai ai fai mai maka ke kele ai ile fai mai wa e silofia foi sama tau lau au na ia iova ideali o le manga ia la le o le vala au ale fafini sama tau fa manatu ia fa makala ia e sai fa makala pese me fia le ale fafinge fo le kau fo le uia woki langa kangi fa makala le makau ala fa makala le pe oki ala pe ala ko inga aleluia le me wo pe wo mokusia le maftanga ai pe o le langona fia le o fafinge le vala au le finge le lenga le fa matala de ya di sambe wa esila fia la nga esila fia la au na ola utane samata oki ai maka oki ai maka le manga ia foi ningi posa mo o le vala au mai o le tu lo soifua ala te alu mata samaka wa umanga maka e alu au umanga maka ai alu foi la ke alu wa alu mata e mau kingo e ke alu le fefe e ke manguia o la wa alu le me ke manguia ai le me o la e kingo e le lo langi ta le au ke luciano ai fa longo le mangi le fa matananga finge fia finge mai wa e silofia so le sama taula o ona o le mea maa ngai ngai ngali pasta kai upu ale kasi le kakalamu ai kakele o ifu lale e malama le leile fafinge i langa kangi e le pongi sa le fafinge long korua po lang kangi tulo makua malama le fafinge o le kele o mele kaimingi o le siurunga di ere malama le si finge lang kangi o le whawhekai le whawhinga lea. Le ala woki le kangi. Ai whamakala winga o le kangi. Ma ngai o le whamakala. O le good news la mo le man lenga. O le kamalo le woki. E oki. Ai fia le kala le whawhinga i kamalo. E li saia. O e loa lau aunga. O lo korua. Ai makau. Oki ale ma ngai o le. Na ia ko ka uia Elisai. La foi ai no Elisai. Wa mala mai Elisai le kangel fo fingi. Langa Elisai le sa au nga ia le kangel fo fingi. Le ka fa kala ko lo mo ko. Saia. Ia lo pe fa pu ure mo ko ia. Saia. Ia. E lo fo ia si o ko no. E ma ka uile li. O la au nga. O kalma nga ia. Ia le me ale o le oki e fo fingi vai mai. Le ngai kamalo le anga. Le ngai kamalo wa make wa oki akua. Oki le baka. An manga yo le fa makala le lo makua le langa kangi. Sorry. Fa makala e sei o lau au nga o kangi. Wa si la fia sa makau. O ka se manga ia. Io ai se ale paki mo fia le kala le fa makala nga o ngai ko inga po ngai kamalo sa au nga mata sa mo ai le tunu o kale manga ia praise the lord
O le mea lea a ola i to tonu o le vā o le tane ma le a vā o le tane ma le fafine o le fafine ma le tane. Ia ola i le matau to tonu o le ainga lea. Amen. Yeah. A wala le maangai o le mo le ola o le ainga le matau. A otila. Ai fa makala o ngā winga maangai. Maangai patiri me le ke saungoi. O le tau o ke mafau le maangai o le me le saungoi. Fo ile tala North Finge. Nai fa makala e describe lon to lua. Fo ile pe amafau kangolona ku ia. Fo ile mela ile maangai o le o longa mitanga lea. Lai kala ngoa o lana tane. Samakau. Kuso la wakang fo ia ka o le matau. Ko ile le tau fo nei po fa fo me fo le tonu. Ko ile le maangai o kalfi woki la ukangi. La ukangi o la o la o ona sa au matau. O mauala ia. Fo i tala noa le o maua la fo i mota tau o kako whanongonongo ni good news i leo kako whanongonongo i le kāua mo kako ofisiri ai ala oi ai tāua le tāua le tala le whinga mai ua o lau oki nanga kange o le au auna e saia le maa ngeiva mai oti matau o oti matau o le maka ioe o se fe au maa ngeiva ngai po o kako whanongonongo fo i le angiangi mai le nganga pa ia ma le tala noa mai le upu mo tātou i le tāua lea o kako au aunga a fai o so se vaenga o ngai ke au ngai i le ngaruenga le li so se mea ke fai ia o le tāua la fai maka fai maka praise the Lord ya le la so o le fai upu mo amene ia mai lo tala le fafine ia o e si la fia fo isa matau lau au na i le li ua saule ua matou ai tā lafu i ai o le ana ave ia utamatane to alua e fai mona polonga wa umangai langa fa makala le maka o kamaro ka o mar fa fika ai moni mai ole e ser mele o o la in fa fika uri le o le la wa umang fa makala le kange nga maka o ki le kange o le kange maka ai so o mai kala fa finge o fa ya elsa e mele ko mai wa saul kanga kai avela fa nga we ele ko gia le polonga e ko gia le kala o le maka ki la le amene o le nga ola le kange e maka ai le ko gia le kala ai o ki ko gia le kala ai o ki le uma ko le kala le la wa ma wa le fa finge ma wa makamaki a wale se kange ole ainga, wale se kamalo ole ainga. Wa alu kamalo. Amen. Ai ku le fafinge ma le fanga. Praise God. Sa uro le kanga ka foi me le asa we avaku ka maki. E fai mo polonga ko kongi man tua foi la ole tu ya no uia. Ia so ia ole tu ya no uia tu tono. O no uia Middle East. Ava pe ia se ka lafu. Wole se me ko kongi e avera kanga ka le ainga e fa polonga e fai ma polonga e ko kongi le kala o le winga la ngamia o fe au uma le ainga le e kala amen e fai kanga ka le fa ko fai ma polonga amen ia po le ale fai ngo fie po le ale fai ka e avera kanga ka le wo ka o le polonga ia wa fa olonga ingoa le la ingoa ko le ainga o le polonga le ainga o mea umala ko kupu I po a mafakianga ole o a ko inga mafo nga luenga e fai e fai uma e polonga langa foi ole melenga lenga va e va ko fa polonga I ole aingala e ko kongele karaf le ala wa ka o fa finga ia e saia wa saule ka ngaka o la ma ko e karafu ole ave ka mai e fa polonga e fai ma polonga e ko kongele kala amen o ki le kange e makau a saule ka ngaka ole e kala fole ai ole a ave fa nga wor kamalo makau le wo e ko kongele kala fo fa polonga o la wa umale o mal fa longo ko ai se e fa kalanga ku ole kange
E mata. Ke ye sai. Ala la ufa ko al fa no e sai e fa fita uri le pola la wala le a. La mera fa ye. La vela fa ye. Amen. Mo sa ro pe fa pe e fa makala ko fa pe sai. Ye pola me la fa makala mai fu ko ai kala fu ya. E fai ko ai kala fu ai fa makala mai fu. Ola sa fu e mala ai kala fu le fu de ko ya ai kala. E fai upula dua. Amen ya. Ona fai atu leo Elisaia ia te ia. Ia. Sea ese mea o te faia ia te oe. I nā tau maia ia te au. Pēsea se mea o ia te oe i le fali. Le lau fai maritanga te o le atua le fafingi. O le ala se mea la fai nge ia ke oe. Ia, tau mai. Ia koe fai aku loma le fesiri. O le ala se mea o i le fali. Ia. Ia. Kali lol fafingi. Ona tali mai ai lea o ia. Ele aise mea lau au na fafine o i lo ufali. Amene. O le walu le kari. Ele aise mea. Ia. Ai muri koe fai mai le fafingi. Ua nā o le fangu suau. A lau fa mai le aise mea. Mai le aise mea. O wakari mea le ari pasta. Ia. O mafofo ia tātou Samoa. Ia. E koe ngā kari vole le kākou. Kākou whiola mai Samoa. E kupu pēle mea lea. A fesiri a kongei. O angi au mea whai gei aso. Hei sau le kari mai. E le ai angi mea ngā whai. E mua mai ale le ai. E mua whai mai. E le ai angi mea ngā whai. Ia ngā whai ale saka. Ia umua fo ia walu la langa lo ufala. Pea whapeo se whawhinge. La langa la ui e konga. Ale wa umua sau le kari. E le ingi mea ngā whai. Wau ko masa ngika ika ko ngaka la ngole avisi me sa feringi aso ala ya kai au ya la kulo ka ya ko ngai ke pula ya mai vole me ayo le fia fisi vale mai ai kai ala kala le fa mai mo ele ngi me fa pe ya la kali le fa fingi le e fa ku ri se o le ala me ala lo fa ai fa mai kali ele ai se me ala o nga fa fingi o lo fa ai ko so mar kali ku fa mai ele ai se me o lo fale. Au manga ale fang sua ua. E mo fa mai ele se me. Ai ko sa le kali ku. Ia. O le ele fang sua. O ma fa pia. O le ma fa o fa fingi ele fang sua o le fale. Ia. Ele se me. Ele se me. Ile va ai al fa fine. Ia. Ma le ma fa o le fa fingi ele fang sua o le ele fale. Ia. Wa ngā o le whangua whai mai, wa nā o le whangu suau. E le la vai se mea, la whai mea le a whai le. O longa ma whau a koe, lau wa ai i le whainga o le tani. O le mafua anga le ngakari e le whawhinge. E le aise mea, o le wa ai a le whawhinge e le whangu suau. O le kari, e le aise mea. E le aise mea. E le au ngā le mea long mga onga. E le au ngā le mea, e le au ngā le kala. Whawhita auli le utupu mai le ainga. O le wa ai a le whawhinge, e le aima se mea le whangu suau, e whai a le kala. E whai le mana onga lea. O le ala kali le o le whawhinge. Le aise mea. E le aise mea. Ua nā o le whangu suau. Amene. Samoa. O le kele o kai. Kau ke kali ei pe o le kali al whawhinge. O le ale mea lei lo whale. Amene. E le ise mea. O au mea sa whai. E le ise mea. Sa ua lua kua whale mea. E le ise mea. Ua ngā o le whangu suau. Longa winga. I le mawhau whau a ko le whawhinge. Mo kalkiu leite le whawhinge le mea lai le whale. Ia. E le ise mea. O le fangu fo e lai ai fai mai o le suau. O le mawhau whau a ko al whawhinge. O le ai ase mea. E le o mai ninga le whawhinge. Ia. Le suau ula le whau. Amen. Pau ale mawhau whau al whawhinge. O le fangu suau ula le whale. Koe a whapea mai whawhinge. Ia. O le ale mea fai la fangu suau. E lilo lai le fina ngalo mo le mawhau whau o le tina. Praise God. O le fangu lai le whale. O le fangu lai mali e le mea le ai. E le ilo le whawhinge. Ia. O le kali le nga kali ai. E le ai se mea oi lo whale. Ia. Ke lo foi. Pesa yengi ngai lava lava.
Ngofoa. Pesa iei se ngofoa se kasi. Mea fale umo O le ase mea sa kongo o le fale. Po ka kia se maukengi. Pe o ka kia se kukama. Waile ilo sis. Ia. Ha o le va ai ar fafinga i le fale. O le kali ar o mea umalasa i le fale. Ele o ka umai ar kuspa ia. Ia. Nga le pau ale mea lenga mense le fafinge. O le fangu suau. O le mea whawhikai ai le atua pasta. Ele i ka ua le whawhinge ngisi a mea sai le fale. Ia. O le mawhauwhau o le whawhinge o mea umala i kokong o le fale. Ele ai ma se mea mawhainga kokong ele i karafu. Ai o le anganga o le atua nganga lua le whawhinge. Ngā lainga whamangaku le whawhinge. Ele ai se mea o le fale. Ngā o le whangu suau. Amen. Ele oi lona le fafinge o langa kali le ua kali ai. Ua sao langa kali. Ua maua le kali o lea o le mga onga. Amen. Amen. O le tā ua lea pasta o le upo le ni. O le ale mana onga. Sa mo le ase mana onga o iante oe. O le tali lai le upu. O le kali lai le upu. Ile mangai fo yo ngi po ma le fa fonga ta po mai le tunu tu sa mal kalame ia sa ole tangata ke momo ia ave ia lo manonga sa ole me ave ia lo manonga sa ole tangata e ave ia lo manonga sa ole tangata te vala awai wale wa sa ngonge po nei pati ole wa tani eri ole wa ole me wa tupu wa umal fa longo eri saia wa otile le tane le finge o langa wangos sa au na matau le wa fa so le finge no fa fitau ni sa mai o lona winga la e atangi mai le mafu anga mafu ai nga fa mangako le finge ya e saia le ko ainga au nga lana au na o le tane le finge sa au matau le la wa umala mai nga le ale wa fa mangako le finge ko e ka le finge o lo ia no fa fitau. Amen. Le tā ua foi la leo le neipo. O le tā ua le tangata te alwe ave i ailo mana onga. Fa mai le tusia le Jeremia e tolu fa korsu korva pe koru. Wala au mai. Wala au mai. E wala au mai ngo kari fa mai mangai mai. E wala au mai la onga o kari atuai lea. O le tā ua telo lea. O le ase mana onga o iate o le neipo sa. Amen. Fai fo ngai ke mai. Se kango si ilo mai de. Si ilo mai i le atu. Pe a whaitea matau. Amen. Le tā ua fu nā por kalame ni po ia sao le tangata. Wai wai manga ia. Le o le whaamarama manga le whaamarama le vivi au. O le kari lea e sa ia whaamanatu ma whaamarama lama i wawhinga ni mele kongo whale. Langa o le marikala finge. E le eise mea. Ngā o le whangu suau. Le lala kāsawa le waria kuna le whaamakala ni mele. Le mafu anga ma le menga mafu nga kali ya ide mana ongol fi fa mai kala fi ele aise me kasi mai me ole ase me o ya te tau mai ole ase me o lo fale a fa mai kala fi ko misi u mango fo le ai ma se me kasi nga manga kuot finge pa lava le me lenga sa ngol fa finge wa fa manatu le nga pa ia o lo ia i suau la ngai ma fainga ka ko ngof e ma fainga ngof o lo fale a kere o mala mala mai lo kelo malo mai lo fale. Amen. Wa yo ka wole. O le alwo fo finga le ngalwai. Alu ese aku malongo fale ai saur ka ngalwai. Fa makala mai fa mala malama mai ka ka le ku. Le upo le ku lo ye de kari o le fangu swau. Ma nei o le me le uta tala no. O ai tau tala i swau. Ia. Tau tala ngia le nganga pa ia o le atua. Praise God. O le tala la le tus pa ia. Ia. Fio mai le nganga o le tua po le nganga pa ia. Ona tupu mai ai le o le upumoni. Amen. Te fio mai le nganga pa ia o le atua. E na o le nganga pa ia foila. Ia. A nofo ia o e nofo ia. Ia. E moni ai lau tala noa. Moni au me fai. E te ola fa maoni ai foi. Ai sa. Pe anga lue le nganga pa ia o le atua i tonu ia i tato. O le whawhetai le atua.
Sa lilo i le fafine le suau u le fale. O le mea lea na invested ka maloa ai le yoki. Ia. Nga oki le kange le fafinge, ma tau i le atua. Nga fai le ka maloa le ingi vesi mo le fafinge, ma langa whangau. Le whangu suau ule. Le whangu suau. Amen. Ngai loa le ka maloa Ia. E kasi a leo le mea e ngā lue, o le manguia lea o le ainga, o lai le whangu suau. Kau kalangia le suau u e mua le la mepa. E le ai lo se suau u, make le la mepa. E whawhetai le atua, e oki le kange le whawhinge, o lai e le suau u e mua le la mepa. Amene. E ale wingo le kala, a le whangu suau u lea. Le whangu lea nga umalonga whamakala le whawhinge. Ia. Ia Elisaia le tangata o le atua. Mai Elisaia, se a se mea o ke whaia ia oi. Ia. Amene. Se a se mea oi lo fale. Langa le whamanatu e le nganga o le atua, e le tangata o le atua o Elisaia. E whai le whesili lea. Se a se mea oi lo fale. Awa umanga whai tangata o le atua. Se a se mea o ke whaia ia oi. Langa leu whamakala le whawhinge. O leu wasaur ka ngaka e ave la whangau. E to tongi ia ili ai tarafu. Ai whapolonga la whangau. Amen. Mai ilo tangata o le atua. Se ase me o ke whaia ia oi. Se ase mea o ilo whale. Ai kali mari whawhinge. Le ai se mea. Ua nao le whangu suau. Amene. Pia no whai atu, Samo. Tautalangia le suau ua tautalangia le anganga pa ia o le atua. Praise God. Tautalangia le suau o le suau ue. E mua i le la mepa. Tau poua to se fulu. Ia. To lima na popoto, to lima na valea. Amen. Tangata ia na valea tulou. Le ai se suau u whaleo leo. Ia. Na o e toi sa ili maingi wha leo leo le suau e o mai waka pungi le whai kokoa. Wa fo ili whato a whai awa. O le whesiri, o le ale menga kupu. Le aise suau u wha leo leo. Amen. Le anga tala noe le suau e mua la mepa. Amen. E ma whainga iai le kuunga la mepa. E ma whainga iai le kuunga la mepa. Ai ale aise suau e le ola le kunga la mepa. Amen. Whape nā le ata o le anganga pa ia. E ma whai na o tala noa. E ma whai ona e launga. E ma whai ona e ngalue. Ai a le aise sua au pa o le anganga pa ia o le atua. Amen. E le moni mea tātou te whaia. Ai tia, o le kuspa ia nga whai mai. Amen. Ia whai tau atu pele mau. Praise God. E Ioane, tau pes furu ono. Amen. Ioane Evangelia. Praise the Lord. Amen. Glory to God. Hallelujah. Furu ono. Amen. Yes, furu lima le lau fai tau ar fai upo e luas furu ma le ono. A maliu mai le fesoasoani. O le o te awina mai a te au tau mai le tama. O le anganga lea e tupu mai ai le upumoni. O le maliu mai le tama. O ia lava e moli mau i a te a. Pai. Toi fai tau le fai upu e. Se furu tolu le Ioannes furu ono. Ai a maliu mai o ia. O le anganga lea e tupu mai ai le upumoni. E tai e ia te outou i upumoni uma. A wae tau e le tau talafua o ia na o ia. A o mea uma e whaalongo iai o ia. E tau tala i lava ma whaelo mai ia te outou. Mea e o mai whaafonga tamo. A maliu mai o ia. Le tau tala i le anganga pa ia.
Whai mai e tupu mai ai le upu moni. E kalangoa la i le anganga lea. E mana o mia uma e tātou le anganga pa ia o le atua. Amene. Pe a tātou ngā lulua i mea le atua. Ia. Aisia, langa whai mai e tupu mai ai le upu moni. Glory to God. Amen. Le ala wa tala noa te ngata o le atua. Praise God. I le whai upu lea, na tātou tala noa, le ase me o i lau whale whai mai o ngā alwhang suau, o na whai atua i lea o ia, i nā alu ia. Ia e no ipu i tua i tangata uma ua lata mai i ate oi. O ipu le susua, aua le titi. Amene. Pei langa whai atu. O le mea lenga ingi vesi et ka malo le lako whale. Amen. O le whang suau. Praise God. E oki lar ka malo makau. Yeah. O la yele ingi vesi et ka malo. Moronga ai. A le nga whai loa le ingi vesi o le mea lea. Inga ua oki le ka malo. Sau le whawhinge whai a erisaia. La ave lau whanga. Yeah. Ko ngere i kāra. Amene. E vai le sa o le whesidi al tangata o le atu. O le ale mea le whale. Yeah. Le ale mea le whale. Ai kau mai kau sa o mai ale whawhinge. E uianga le sa o langa kali mua mua. Yeah. E le aise mea. Ai koe saulanga whaswhai upulonga lua. Ua nā o le whangu suau. Lai le whale e le suau. Amen. O le whawhitaila i le atua. E oki le kanga e le whawhinge. Lai e le suau u le whale e tautala i le nganga pa ia. Lai e le suau u le whale e mua i pele la mepa o le ainga le. A le aka leo le mua le la mepa. Whai mailo le tangata o le atua. Alu lai kua oi. Alu e ngongo mangi ipu. Mangkua foi le se kupe le whawhinge. Le foi lau koe foi e saia. Alu ai ka lafu mangi ipu. Alu ai ka lafu ipu mai kua oi. Tā wara ustai, basta. Usikai. Ale me whawhikai e. E alu aku ai ka lafu mai. Ma maua mai ipu. Ma mawhainga wha maku mai ipu. Aisia. Langa le alu lunga le polo kalame le akua mea ia. E le mawhainga review le polo kalame le tua pe ale whaia mele. E le fulfio la le mea lea. Pe ale au maia mea lai o. Amene. E ui ala o le ai ka lafu. O laino le leia le atua. E mawhainga koe whaasanga aku le mea lea. E koe ko kongi ipu ia. Ko kongi ma le ai ka lafu len kau ame kamai. E le mwhaianga fulfio pe a whaia le mwhainga ngai o finge i le usika. A le usika i ka ngaka. O le manei ala o le mea. Amene. Ia sa o la tātou whalongo. Awa a sa o la tātou whalongo i le whatonunga le atua. Po le whatonunga fo le tangata o le atua. O ngā kako maua leo le kari. O le mea le kako ke momi. Amen. Sa o le tangata ngā whai iai. Praise God. Whai i le tangata o le atua. Sa o le whakongunga. O si kai le whawhingi. Alu e ngō ipu. Ai whai mari kala ka malo e seia. Aua nge i kiki. Alu e la o mai kalonge a inga lai. O ipu foi, o ipu le sosua. Mai o ipu e lengi mea. O iai. Aua le titi. Mai aua nge i kiki. Ai alu e kala fuma. Nongo winga ka mo e alo makua whakamiro yonga kua oi. Ai kala fuma i ka o ipu sei. Alua ki nganga iro e lei. E le masangi gaka. Ki nganga iro le se kupe ai alua. Alua. O le maangai o le alu o le whawhingi. Langa lenga alu le whakongunga le tangata o le atua. Amene. Lai alu le whiau o le atua. E alaku le whai akui e ngongo maipu. Mio le ngalkuri oso me o le ainga whi mai. E la uma kua aipu e lengi me o iai. Maku mai si ipu ia. Maku mai si kalonge ia la uma ku me ia. Kau whakuri mai ka ngakala. E mawai se maku suau ngai. Ele ese singa ai u. Amen. Asia. Langa lai lungo le por kalamea. Ale akua. Praise God. E ale mei loai. E lo le whai akua ma amai. Amen. O le mangai o le mea. Ai whaafonga le le kala. O le whaakongu umar tangata o le atua por kalame. Ia vaira le por kalame le atua whau pe wha. Whai mai. A e uru whale ane. Ia. Ia e pupuni whai to toa i au tua. Matua o au tama. Ile e lingi yatu uma. Ina ipu uma. Ia. E whakongu uma i lunga le por kalame le mea lea. Whai mai. A e uru whare. I ko kongu. Ka pungi whai ko koanga i au kua. Ia.
Koe ka pungi ma le whai koko ala I kua ala whangau. Ia. O le maanga ia I o le mea whaale anganga o le mea lea pasta I la u. Kilo ia I le upo le atua. Kaukalangia le mea lea walu I le whawhinge e uku o le suau. Ia. E tautalangia le mea lilo. Ia. Lou mea lilo, po le lou ulu I le mea lilo. Ia. Tautalangia le mafutanga foi le o oe ma le atua. Ia. Awar ka ua foi ka ngaka au me fai. Ia. Awar ka ua foi ka ngaka au kakalo. Ai ngofo le mea lilo. Ngofo le mea lilo. Pio le kala kuspa ia. Ia. Ulu le mea lilo mai I lo ua feafe. Kala ngo I lo ua feafe. Fe mai kapungi le fai koko ngai au kua. Kapungi le fai koko ngai kua lau whangau. Ia. Ai sea. Ele manga ole a koe maka ngisi au mea lai fai. Ele manga o ilo ngisi. Ele mea lilo. Nga o ea mali atua. Nga o ea mai. Praise the Lord. Samoa. Amen. Se le kaukala ia kako me fai le aku. Yes. Kako isi kaimi kau ki oi fai mea le atua. Se ai so o ale meo ka lai. Ma ko le fe maltus pa ia pati a ole ilo le lima kaunga vale le mea. Kako e kala I kako me fai. E o olo ka kalo ia ia so uma. E olo anga pong e kala I uma ngā mea. Ia. Kau fai loa kako me fai. Ia. E fe mari whako ngunga ka ngā kau le atua. Ai uru whale rei ko kongu. Loka. Pungi fai ko. Anu le ka kalo au ka koe. Uri wha makala fui ka ngā kau ka kalo. Anu e whai lua mafukanga mo le atua. Ia. Mai ka pungi fai ko koa. Ka pungi kua ka mai. Amen. Praise God. Wow. Sa mo le tunu. No foi le mea lilo. Le wo ma fa kongo e se ia me fai fa fin. Amen. Alu ngo mai pu le susua. Awange ikiki pu a e alu lo ko kongo ia local fai ko. Praise God. Tala noi lo wa fiafe. Ke ulu le mea lilo. Ia. Oe ma le atua. Ai sia, ngale la au kursua. Ia. Moe ke kuri vai ai, moe ke kakalo ai. O le moa foi ngā le whau unga le anganga pa ia I lunga ia oe ma. Ale aiso kako wa feafe. Kala ngoa le me lilo se kako kakalo lilo mai. Amen. O le whainga kai o lo wolanga ma lo wolanga. Nā le uinga le tala. Ia lava se kako kaimi ma fuka ma le atua. Ia. I le kakalo. Amene. Ai sea. Langa kaukalangia kakalo kaukalangia le koi o le olive. Ngā ruenga ia whawhinga I sala elu e whai. Praise God. Koi le olive aisa e maua el suau. Amen. Whawhitai le tele o e kale si e ko anga whawhinga kakalo e koi le suau. Amene. Langa le malo si anga leo le kale si a le atua. Ole ana pongi male tatalo. Ia. Amen. So se e kale sia to a anga tatalo ole e kale sia malos. Ai sia. Amen. E ko a anga e ulu I ko kongo le mea lilo e kapungi le fai ko. Amen. Kapungi le fai ko a aia. Fai a ngai ala le fato nunga al ka ngaka o le atu. Ia. Amen. Ei. E upo e wha. Ia. A e uru whale ane. Ia e puni le fai toa. Puni le fai toa I au tua. Matua au tama. Ile eli lingi atu I nā ipu uma. Matu ese. Le utumu. Le utumu. Wa. Amen. Mai ka pungi fai kokoa a e lingi le suau. Kala ngoa I le kakalo. Ka pungi le fai kokoa. Kakalo isia. O lai ko I le suau. Se I le lingi. Ia. Amen. Na kulore fo fingi. Fai le mea lenga fai mai e. Ka pungi le fai kokoa ai le lingi. Sau le lima fai mai. O nā luane ai le o ia. Matapuni le fai tuto ai o na tua matua o na tama. O na au mai ai le o ipu ia te ia. O na li lingi atu ai lea e ia. Ua tutumu ipu o na fai atu ai le o ia ilana tama. E toi au mai se isi ipu ia te au. O na fai mai ai lea ia te ia. Ele ai se to ipu. O na utu ai lea o le sua. Vai. Mene. Pa le sua. Ni lingi a kua le sua. Kukumu o mai punga. Amen. Ngaru le fafinge malanga whanga. La umai kwao. Ia. La umai ipu fai mai lea i ma se ipu ele ipu. Amen.
O le mea le makauki ai le mea li pasta. Ia. Anga le umaipu. Ele uma fo suau. O le whaatonunga. Aua le titi. Ipu le suasua. Ka pungi le whaitutoa. Uku suau. Ai li ringi. No inga wa ofo le whawhingi. Li ringi le suau. Ai vai a kuar whawhingi la vai a luangea. Uma le ipu whai mari whawhingi. Ei, kai poko koe. Mari kari le aise mea. Uma le ipu, uma le suau. Ai anga le uma ipu. Ele uma fo le suau. Amen. O le manei o le mea. Praise God. O le whaonga ina o tātou e le atua. Amen. E whaonga e ala i ngā luenga le anganga pai. Amen. O le maanga ia foi lau le mea. Umaro mea le anganga pai. Ia. Umaro fo. Langa o ngisi kaimi. Ia. Mo le vanga mea le anganga pai. Ala ia soa mea kako. Amen. Paula le mea maua ia kako. Ngā al sua umasa asa. Le anga o mai vale sa sua. Al paula mea e fiu e solo le sua umasa asa aisia. Wa umare fai mai le anganga pai. Ala ia alu ale fai mai ia kako. Le si mea wa uma fo ipu ala wa vifo isi ipu ele kaunga uku ai. Wa uma ipu nga kaunga uku. Ala wa koe langa solo is. Wa ki ngā fai mai le kua wala wangai. Ale tāua vai de poko le kua. Fitau i le le suau mai. Lei ma se suau na toi. Ele i whape, wang whape koe si sobe koe rakule koe mi. Ia o le whaatonunga le tu. Porkalame le li. Porkalame le li. I ma le tāua le usta. O mea wa mai e umai. Ora uma mea uma. Ma kua seki a le wha moe. Amen. Seki le wha te tau o le whawhine. Sa o le tangata na alu iai. Amen. Sa o le tali o lana wha. Yes. Ai a waku fo le kali o langa o le fesili al tangata o le atua. Ka ua kure suau. E suau le nga ku le koe inga le wha. Ele i lusi kera sin me manga i ele vai. Ele i lusi le wa unanga le tamalo. Ele i lusi le wa unanga le tamalo. Ele i lusi. Kako vai le. Le resort le. Le mea le ole. O le fua le ole. O le awa unanga. Tonu e manatu nisi whapea. E le anga ta malo e oki ka malo o le e i kālafu. E le kālafu. E le ino le whawhingi. O sua ulang kua ka malo e kongi le kālafu. Le ingi vesi. Ia o kā koula i asonge. Ia. Kau ke whai ingi vesi voi ngale mo ingi vesi o kupe. E wha moe moe a kaku whioki a iese me ku oi ka maiki. Kongi e i kālafu. Amen. O mea le atua. E le iro le whawhingi, po la le mea la whaida i kārafu. Ai ngalo le whawhingi, le nga keu le kamalo, le whangsua ula. Le sa o le tangata na alu iai. Sa o le tangata na alu iai. Tali le mana onga. Ia. Onga nga sa o le mea nga ave iai. Sa o le tangata na whamatala. O ngisi kaimi. E se ka nga kai whamakala i kako mga onga. O le si whawhinge e sau malonga mga onga, e alfa makala le kanga ka se, a wakule o le kari e se le kari. O ki e le wha moe moe le whawhinge. Amen. Ka lua e sia, e se le kanga kai ave iai. Aru iai. Talo i le li i le kanga ka sao. Talo i le li i le taimi sao. Ma ngai o le kala, sao le tangata ngalu iai, sao le kaimi. Ma ngai o le usika. O le usika i o le fingi a tātou mafo le fangu leanga. Le fangu malakate. Hoi le foi sa whaatonu e foi e le atua e lia e alu fingi uoki nanga tane. A le ma ngai e foi ua ngāma o le ngā foi tala i anga le usika i le fingi. E le mwhainga wa ai e le fingi le. Ia o te i le fingi le. Ia makora kala le fingi toi pau a lea. Toe a silutanga mafiokiro dai si simea na fa moi moi e fingi ia e beka yang onga ole usika i ala fingi e le tala al tangata ole atua fai mai pule a oi mal fingi fai ai ia man tu fo la tala na le sa noi ole atua nga fai a e ria ya ma ko nga lo le atua wa umo le aria le sa ingo ia kirita ia o vai a ko makele aria o le se vai ia fai lo i kulo i lunga e alu i o fingi la le elang ko e vai ia o le vai nga oi alu i o le fingi la le elang ko e vai la le malanga ko e me ai amen alu nga ke ai e ke olai ola e nga fa fingi ia ma nga o tala i tonu le fionga le tu o le usita i o tangata
Ia man ko fela e dia fa ile ku alu ile alia. Ki rite ke ngofoi. Ia ma kau ki nga la ku le mangu fafanga. Ia. Ele fes ka ka se me ai e fa ele mangu me ai. Ole va. Ia al kam mo le vale nga fa. Ole va le sa mo le me ai al kam piko chiri vale con. Ole va le va. Lo mi ngole kala. E ngalo ia kako, ole si kaimi. E wha ngā fo ele ku ole si kakale anga e wha ngā oi. E au mai e kako. E se pokala me langa le tala tu spaia. E ngā lulue me uma mole le lei. Ole kangaka alo fai le lei. Amene. Ole si la kaimi. E wha ngā fo ele tuar kangaka o lalang. E wha ngā kako. Praise God. Ko se mal pokala me ale tua. Nā whai mai al kuspaia. E ngā lulue me uma. Mole le lei. E ora ka ngaka le e fa nga fo ele ku riska. Amen. Ya vai langa kuri o isal fakala ele fa fingi ya. Ai la ku nga o lai fa fingi. Amen. O nga manga o le tu e usta. O le manga i o fi au le ko kongo ngai me. O le uska. O le uska. O le mea fa ya kuai. Fai. Fai mar kari kong. Fai mar fa tu tua. Fai mar fa mawalalo. Ia o nga lue ale o le akua i le vale. Amen. Ia o nga lue le fafinge i le va. O le fafinge ma erisaia. I le maka upu le fa. Le u fa kongo. Ia fa mei nga uma lofa ia kulo ka o le atua. Alu lola e fa kau mea nga. Ia. O mea kokoi. Fa mali tala tanga to le atua. Ia o lai lo o e malo wainga. Awa uma kongi le kalafu. Uma le kalafu. Kaukia. O le menga le mga obia. Kaukia. O le umanga kongi rei kalafu, a mea koe, o lai. O lai. Ioi. Ai whafonga mali nei po sa. Amen. Praise God. Ona ua uma foli tātou tei. O ala wakulanga whainga tā o iu tātou ai. Yes. Tātou wha moe pe i le atua. Amen. Inga lue mai le atua. Ke ui ai, wau ke whaak ai kalafu oli pasi. Amen. O lai li umanga ko. Ele lei oi ai lengi oi kalafu. Ke le whakako oi kalafu. Alu wingo le ta. Kau ke ngā lue whatu tua i le atua. Amen. Ngā lue mai le atua i le awala e whai ai. Ma kokongi ai. Ioi, ma wha umai. Amen. Ioi. Praise the Lord. Ngā lue le atua, peilanga ngā lue le atua i le ainga lea. Amen. O kirka mālo makau. Lai ai le i kālafu. Ale me whawhetai. E iai le i kālafu. Lai kokongo le whale le mea kokongi. Kongi. O isi kaimi. Amen. E maria me ale atua. O isi kaimi. Kau ke ngofa ka kofare. Ai kau ke le ropura le ngā Ameriko. Kofare. Amen. Vai lale. E sao le nei le fo sao nanga bati. E fo pe afu al tala al fine fai. Fa mai ia sai. O la se mea o lo fale. Ai mal fin, ele se mea. Ele o lo finge mea re ko la fale ya nga. Ele se mea. Ia la vangi fo ia. Pea fai mai ele se mea a wangalo ia ele fai la ia mea fale. Ai fa mai ele se mea anga paulo le mea langa fai lo ele ku ide. Ele fa finge. Ele finge e ka uia ele se ia su. O le kau ile o le au nanga. Ale kamalo maka. Ala na tani. Le fansua ule. Ngai ole. Ole investi al kamalo. Investi al kamalo su ula yo. Kong ele kara langa maka ulo inga maka we fa kokua o so ska ka maka we fa kokua amen e mang wia foila eu fola ta to nei po ai fa fonga mai sa mo praise God fa manu ia le tua ia te o nei po o oe ma o tangata matau amen tau te matau fa tu ta ton inga lue mai le tua i lo a inga lue mai lo ai praise the Lord fam viale li ile nei po tatu felo ai fo ile na vayaso watula na au le tua matou fa fo yatu yate o lo lava vi inga le uno e tusa malau upu ile nei po thank you Jesus le tua matou fa fitai ile matau tia o lau upu matou fa longo longo atiri i lo wa o mai ma lo fa tonu mai ya i matou ma e tau mai ya i matou o awala matou te faia i teimi e a faina i matou teimi o mai fa fita uri ma pua nga ma fainga tau le nei o langa ma so i fonga lo matou o ai matou fa aftai o lo iai lau upu
mātou whaaftai o lo soifua oe. Pe iau nei whtalai, ale se whaatu tua lima whai na e fia mai. E te tau le tangata alu atu ate ona tali tonu o lo soifua oe. O oe lava i te tau ia i mātou. Le atua mātou whaaftai atu ona o lau opuli nei po. Ia o le te talo. Awalama ne i ate i mātou se mea tasi e i ate ole vi inga. Mufo ina mātou whaia se mea. O se ngā ruenga mātou te whaia. Mātou whaape atu i mātou a ia o au auna le au ngā. Le ia o lau te talo o ia whaamuria le atunu nei po. Mais fo ile ia to fanga o le afa pena fo na to fam so fo le atunu. Alo fangia le ia to fanga le nei po wi nei fo le angelu. To la wapi msi o le ia to le fainga malolonga le atunu ne nei po moni atu le tai au fo mo le ia fo iatu ia te o lo lava vi inga familia le fa tono le tio mia fo ile so ia sa fo mia au fainga ruenga le ia le ngata fo ile anga le por kalame fo fanga to yo aso to le nei vai aso ile fenga ia le atunu i fe au manga ruenga tausi ma to rungo wala toi fo ia inga anga le lei o le ia mea umalava taunu ia inga fo iatu ia te o lo lava vi inga le o no familia fo le sponsor nei por kalame le tu ia pe le anga le lei o la o fio tama fo iatu ia te o lo vinga fa manga lo mai o ani o matu se o lava ni o matu fale tonu le ia fa mangalo i matu ni fia fio no lo swafa matu ole mbala au tuai amene amene io le tato por kalame na ne fia fi Samoa fa ftai foi manat foi talitonu fa lu pole ton familianga io to finangalo e me se foi o malo to talo le lina foi vayaso tato toi fe lo foi mo le tau fa wi mo le toi fa wina o le nei polo kalame ile na foi vayaso ne fia fi fa soi foi ia mai manuia ne nei fia fi fa sai fo would come into the knowledge of your love. Multitude and multitude in the valley of decision, waiting to hear the good. Lawa tula mali tanto te mile wanti tolu minuti le wote ali tula sfulu na yeli tanto proclame tauna lu tanto sfulu ya le wo fa mata fiatu le tutua na ona fa fengainga pastor Ropanti utumapu le ngata fo le pastor Tavita le vuka mal te fo mai o le tanto proclame o le taimi o filfilinga ile nei fo ya fiafia tanto talu ile tua ya fa penana te mo se malo se na ona fa fengainga le so lulu verso asau la te mo session fa popongo le tanto proclame ia mafaa wa wele tu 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 male tatu tu le ia fiafi ia pe ona masa nei tatu filo ile so freely ile lo famlanga le leo le tua sausi fanua seu fa soi fuia Samoa